Ullut sisamat qaangiuppata Folketingimut qinersinnaleqaagut. Maanilu aallakaatitsinitsinni qinersisartut qineqqusaartunut apeqqutaat saqqummiuttassavagut, tamannalu qinersisartut apeqqutaat tassa maani saqqummiuttassavagut. Qineqqusaartullu akinissaminnut piareersimalluinnarput aajukua nikorfallutik. Eqqaalaassavara qineqqusaartut ataasiarlutik paarlaassinnaammata tamannalu pausernitsinni sisamanut pissaaq. Qineqqusaarnitsinnilu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorneqarsinnaapput. Jeg skal lige nævne, at her kan man bruge dansk og grønlandsk sprog. Eqqaalaassavaralu KNR2-mi kalaallisut qallunaatullu imaluunniit nutserisoqarmat toqqaannartumik. Jeg skal også lige at nævne, at der er simultantolk på KNR2. Isiginnaartut tamassi tamaanga tikilluaritsi, tusarnaarutikkullu tusarnaartut tamassi tusarnaarluarisi, minnerunngitsumillu qineqqusaartut aamma ilissi tamassi tamassa. Minutsi qineqqusaartut partiitik ilisaritissavaat imaluunniit qineqqusaarutertik saqqummiutissavaat, makitsinnikuuvugullu Partii Naleraq siulliulluni saqqummiissaaq, minutsilu aallartippoq tamassa. Tamassi. Uanga Regina Møller ateqarpunga, Partii Nalerarlu tunuliaqutaralugu tassa qineqqusaarlunga. Qineqqusaaritikka tassaapput Pele Broberg aamma Kuno Fencker. Tamatta pingasuulluta niuernerup iluani ilinniarsimallutalu misilittagaqarpugut. Taamaattumik aamma Partii Naleqqaminngaanniit anguniagasuut pingasut ersarissuupput. Tassanilu anguniagaarput nunatsinni nunarput aningaasatigut nukittuumik inissinnissaa. Tassaniippullu suliassagut tassa siullermik nunap pisuussutai inuisa iluanaarutigisassavaat. Tassaniipporlu uagut pisuussutigut nunatsinni tamatigut nalunaarsorneqarsimassapput. Tullerivaalu avataaniit aningaasaliisut soorunami aamma tikilluaqquagut, kisianni isumaqanngilaq taakkua killeqanngitsumik pigisagut aqutarissagaat taavalu aamma annissuinnassasut. Uagut tamakkua aningaasatigut aqutarissavagut, nunatsinni aningaasatigut uagut aamma. Tassalu minutsi. Qujanaq. Qujanaq. Taava massakkut Demokraatit minutsi aallartipput tamakkittangitna. Nunarput uummateqarfigalugu sassarpugut inuit sisamaalluta, Jens Christian Jakobsen, Sascha Blidorf, Steen Lynge uangalu. Tatiginassuseq nassarlugu sassarpugut. Inuiaqatigiittut siunissaq pissanganartoq ornipparput, ineriartortitsiniarpugut, aningaasarsiorniarpugut, ilinniagaqarniarpugut, meeqqagut paariniarpagut imminut napatissinnaanngorlugit. Inuiaqatigiit suli nukittunerulersikkusuppagut, nunarput ineriartortikkusupparput. Ullut pissanganartoq ornippagut, inuiaqatigiittullu nukittuutut inississagutta pisariaqartipparput nuna toqqissisimanartoq. Taannalu pilersinnissaanut sukataaruteqassalluta sassarpugut. Ullut sisamat qaangiuppata inummik tatigilluinnakkassinnik qinersilluarisi. Tassalu minutsi, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Siumut Aki-Matilda Høegh aallartippoq, takanna. Inuiaqatikka, nunaqqatikka, ikinngutikka. Sinnerlusi Folketingimut sassarpunga. Aaqqiivissat takusinnaallugit nipangersimaannarniannginnama. Sullikkiartorniarpassi. Nunarpummi imaannaanngilaq aaqqitassaqaqaagut. Aaqqiiniaannarlungali Folketingimut sassanngilanga pitsanngorsaaqataarusuppunga. Nunatsinni oqartussaaffiit Danmarkimiit akisussaaffigineqartut sumiginnarneqassanngillat, sipaarniarfigineqassanngilagut. Uanga ateqarpunga Aki-Matilda Høegh-Dam. Avannaani Kujataanut najugaqarnikuullunga, naalagaaffiit pissusaanik ilisimatusarnikuullunga, Folketingimi sulinikuullunga, sullillusi, salliullusi aqqutissiuutissavassi. Qinersilluarisi, meeqqallu ulluminnik pilluarlik. Qujanaq. Atassut Bent Jørgen Ottosen minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Atassummiit namminiilivinnissaq ammaffigilernikuuarput. Massakkulli namminiilivinnianngilagut. Aamma nukigut namminiilivinnissamut atussanngilagut. Nukigut atussavagut nunatsinni atugarisagut pitsanngorsarniarlugit. Inuussutissarsiornikkut siuarsaaniarluta inuk qitiutillugu kalaallit imminut napatissinnaalersikkumallugit. Ullorli taanna aningaasatigut immitsinnut napatissinnaalersimalluta iterutta akuersaarluta ataaseqalaajumaarpugut, sioqqutsisoqassanngivipporli inuit pilliutiginngisaannassavagut. Ilissi pillusi sassarpugut, ilissi pillusi nunatta siunissaa qajannaatsoq pillugu Atassummiit sulissaagut. Sukkavallaamik namminiiliviniarneq peqqunagu. Naalagaaffeqatigiinneq suli annerusumik atorluartariaqarparput. Qujanaq. Minutseqqissaaq. Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaninngaanniit minutsi aallartippoq takanna. Qujanaq, siullermik nunatta meerartai pilluarilik, ullumi meeqqat ulluanni qineqqusaarfitsinni naggataasarsorpugut. Ullut sisamat qaangiuppata qinersissuugut. Naalagaaffeqatigiinneq aatsaat taama pingaaruteqartigaaq. Aatsaat taama pingaaruteqartigaaq issittulergusaannermi nunatta inissisimaffia Folketingimi illersuussallugu. Naalagaaffeqatigiinneq allanngoriartorpoq, inuiaat kalaallit annerusumik piumasaqarpugut, Namminersorlutik Oqartussaaneq eqqunneqarnerata pisinnaatitsissutai angisoorujussuit taakkua timitalerniarlutigit assoroorluta aamma naalagaaffeqatigalugu sulissaagut. Nipip ersarissaq Folketingimi tunniutiinnajuitsoq qallunaanut aamma inaaliisinnaasoq pingaaruteqarpoq nunatsinninngaanniit. Uanga Nunatta Qitornai sinnerlugit kisimiillunga sassarpunga Issittup soqutigisavut qitiutillugit nuna tamalaani oqartussaaneq annertunerusoq Folketingi aqqutigalugu iserfigerusullugu kalaallit nipaa ersarissoq tusarnaannginnanngitsoq. Qinersilluarisi. Minutseqqissaaq aamma. Inuit Ataqatigiit Aaja Chemnitz Larsen, minutsi aallartippoq takanna. Velkommen til alle vælgerne og seerne. Også velkommen til mine medkandidater. Aldrig nogensinde har Grønland stået så stærkt i Folketinget. Aldrig nogensinde har Grønland opnået så meget, som vi har gjort i løbet af de sidste 4 år. Med hver en celle af min krop, der har jeg kæmpet for vores land de sidste 4 år. Det er også vigtigt, at det er sådan, det skal være, fordi det er det, som Grønland fortjener. Grønland fortjener en politiker, som går fuldt ud ind i det her. Det er ikke et bijob at sidde i Folketinget og repræsentere Grønland. Det har været en ære at repræsentere Grønland. Det har også været en ære at være med til, at jeres historier og jeres liv er med til at udforme den politik, som vi fører, blandt andet i Folketinget. Mens de andre partier, de snakker, så handler IA. Og vi har været med til at sikre resultater for mere end 3 milliarder, som er kommet til gavn for Grønland. Det vil vi gerne blive ved med at arbejde med, fordi det er jeres historie, der giver brændstof til de næste 4 år. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut Louis Sequartsen, minutsi aallartippoq. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut Folketingimut iserusuppugut. Suleqatigiissitsilluta toqqammavipput nunatsinni pitsaanerusoq pilersikkusukkatsigu. Inunnik isumaginninnik pitsaanerusoq naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasutut pisinnaatitaaffigaarput. Peqqinnissaqarfik nukittunerusoq, atuartitaanerlu ingerlalluarnerusoq. Tamakku tamaasa suleqatigiilluta kivitseqatigiissavagut. Aamma suleqatigiissitsilluta pitsanngorsagassavut amerlaqaat. Suliffeqarfiit namminersortut nukittorsarnerussavagut. Kriminalforsorgimi sulisut, politiillu sulisut atugaat akissarsiaallu pitsanngorsaavigiissavagut. Oqartussaaffiillu nunatsinni attuumassuteqartut tamaasa sunniiniarluarfigissallutigit. Nunanut allanut uparuarsimaniarnermullu peqataaffigissavagut ataatsimiititaliat neriorsuillutalu Inatsisartuni sulisut Folketingimilu sulisut suleqatigiinnissaat pitsaanerusoq pilersikkumallugu. Naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasuuneq tassaavoq illoqarfimmi sanaasoq tamannalu nukittusuaannassaaq, inuit salluiuaannassapput. Tassalu minutsi. Qujanaq. Illillu qujanaq. Taamaalilluta partiit tamarmik sassartut qineqqusaarutertik saqqummiutereerpaat, maanilu isersimasut apeqquteqarniarussi suleqatiga Apollo Jeremiassen orniinnarsinnaavarsi. Taavalu Maniitsumeersorlu Anne Maria Kreutzmann apeqquteqarniarluni videomik nassiussinikuuvoq, taanna takunnariartigu. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortat kikkut partiit apeqqutaatippallaarnagit suleqatigiikkusuppat? Massakkut qineqqusaartut nalinginnaasumik soorunami assortuunneri ingerlasarmata kikkut suleqatigiissinnaappat? Kikkunngooq suleqatigiissinnaappat? Qanormaa, Nunatta Qitornai Siumullu Ineqi Kielsen Aleqa Hammondilu qineqqusaartitsigamik kingullermik assortuutileraluarpusi. Taava massakkut Aki-Matilda Høegh-Dam apererusuppakkit illit siumoqatigivat Ineqi. Qanoq suleqatigiissinnaavisi Nunatta Qitornaalu? Suleqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma taamaammat uppernarsinikuuarput Siumuminngaanniit, soorlu massakkut Mette Frederiksenip statsministeritut toqqaraluarlugu Socialdemokratiunerput naleqartitagullu aallaavigalugit uppernarsinikuuarput Venstreminngaanniit statsministeriusoq aamma suleqatigisinnaallugu. Suleqatigiinneq aallaavigissavarput. Ajortorsarsiorsinnaavugut suunuku avissaartuutigigigut, aap. Kisianni nalunngilara soorlu meeqqanut tunngatillugit, assigisaanullu tunngatillugit, tassa ataatsimoorfigut, ataatsimoorfigisinnaasagut pingaartillugit suleqatigiissinnaanerput takutissavarput Folketingimiit. Folketingimut iserussi, qanoq ilillutit suleqatigiissinnaavisi? Tassa oqaqqammerpunga, suleqatigiissinnaavugut oqaloqatigiilluta, isumaqatigiinninniaqatigiilluta, siunnersuutigerusuppara allaat. Qinersiviup aqaguani kikkuugaluartulluunniit isissappata. Issiaqatigiissasut, isumaqatigiillutillu, suunukua isumaqatigiissutigisinnaavugut, suunukua naleqartitagut aallaavigalugit, Danmarkimukarutta nunarput tamakkiisumik sullissinnaagipput. Aleqa Hammond, illit suleqatigilluarsinnaaviuk? Misigisimavit Aki-Matilda suleqatigilluarsinnaallugu? Uagut partiit kikkuugaluarpataluunniit suleqatigilluarsinnaavagut, sunniuteqarnersi annerpaaq nunatsinni pingaarnerpaasuaannartussaavoq. Uagut partiimi sumulluunniit siumooreertumik statsministerinngortitsinissamut suaaruteqarinngilagut, taassuma nunarput pillugu qanoq naalakkersuinermini qitiutinniarnerlaa nalulluguluunniit qanoq allassimasussaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq statsministerinngornissamut suleqateqarnissaq, nunatsinni pissarsiassaq annerpaaq, kalaallit inuiaqatigiit inatsisitigut illersorneqarnera qaffasinnerpaaq, aatsaat taakkuninnga illersuisinnaasoq, aammalu nunatsinni pissarsiassat politikkikkut isumaqatiginninniarnermi pissarsiassaq annerpaaq qitiuli partiimi pituttorsimanerminngaanniit. Uagut isumaqarpugut, nunatsinninngaanniit aallartitaasuulluta suleqatigiippugut, suleqatigiiffissagut tamarmik assigiinngitsorujussuarnik suleriuseqarpugut, aamma taama inissaqartinneqartariaqarpoq. Pingaaruteqarporlu aamma nunatsinninngaanniit kikkuugaluarpataluunniit inissittut, taakkuusussaapput inuiaqatigiit nunarput pillugu, periusaa assigiinngitsuusinnaavoq, taanna aamma inissaqartinneqartariaqarpoq assigiinngitsuugatta partiini. Taamaattumik massakkut assigiinnginnissinni qanoq pitsaanerusumik soorlu eqqarsaatigeriarutsigu Aajalu massakkut issiavusi. Suleqatigiinnersi qanoq pitsanngorsarsinnaavissavisiuk iseqqissagaluarussi? Nunarput pillugu sorsuttuaannarpugut marluulluta. Assoroortaqaagut, aamma ilungersortaqaagut, annertoorujussuarmik nipituuliortarpugut nunarput pillugu. Partiit ilaasa oqaluuserigaluarpaat qineqqusaarnerup nalaani nipaappallaaqaagunngooq. Taamaanngilaq, aatsaat taama ilungersortigigatta isumaqatiginninniarnermut aatsaat aningaasanut inatsimmi isumaqatiginninniarnermut nunarput aatsaat peqataasalerpoq. Isumaqatiginninniarnerit pingaaruteqartigisuni peqataavugut, illersoqatigiittarpugut nunarput pillugu, ulluinnarnilu suleriuserput assigiinngitsuusinnaagaluartoq. Yes, Aaja illit aperissavakkit. Hvis du bliver valgt i Folketinget igen, hvordan kan du samarbejde bedre med Aleqa? Bedre med Aleqa Hammond. Ja, qujanaq. Jeg vil gerne sige tak til spørgsmålet først til Anne-Marie. Fordi samarbejde, det er bare rigtig, rigtig vigtigt. Vi er 56.000 mennesker, og det handler om at forene de gode kræfter, vi har i vores samfund, men det handler sådan set også om at samle landet, og når vi repræsenterer Grønland i Folketinget. Alle ved, at mig og Aleqa arbejder på meget forskellige måder. For mig har det været rigtig vigtigt at være troværdig, være ansvarlig, men også at vise lederskab i forhold til, hvad det er, vi gerne vil fra Grønland. Tage initiativer. Jeg ser rigtig gerne, at der er et samarbejde, uanset hvem der bliver valgt ind. Der skal være et samarbejde mellem de to folketingskandidater. Jeg synes, det kræver en øget tilstedeværelse. Jeg synes, det kræver en øget synlighed på Christiansborg fra begge folketingskandidater. Jeg synes også, et samarbejde både med kommunerne, med de fem borgmestre, med Naalakkersuisut er rigtig vigtigt. Og så vil jeg sige, i forhold til at sidde og repræsentere Grønland, så kan man jo ikke sætte sig selv uden for indflydelse, hvis det er, at det bliver en blå regering, for eksempel. Hvordan kan du samarbejde, eller bedre samarbejde med en anden medlem? Det, der er vigtigt, det er, at det er en repræsentant, der er til stede, og der tager sin opgave alvorligt. Som jeg sagde før, så det at sidde i Folketinget, det er ikke noget, man gør som et bijob. Det er noget, man gør som et fuldtidsjob. Og derfor håber jeg, at vælgerne vil sætte kryds ved en troværdig politiker, som vil lægge alle sine kræfter i folketingsarbejdet, fordi det synes jeg er vigtigt for Grønland. Ingerlaqqeriarutta suleqatigiissitsisut Siumut sakkutooqarnissamut politikkertut saqqummiummagu assut taanna oqaaseqarfigerusunngilat. Taava qanoq ilillutit allat suleqatigisinnaavigit allat politikkiat oqaaseqarfigerusunngikkukku? Kisimiinngilagut suleqatigiinniartussat. Una ilisimasat Folketingimi pineqartut. Aallaavigalugit suleqatigiinniarneq ingerlanneqartussaavoq. Ataasiinnaq aallartinneqartussaanngilaq, marluk aallartinneqartussaapput, nuna tamakkerlugu sullissilluarniartussat. Partiinit qaqinneqartut suleqatigiiffigisinnaasagut aamma ujartuiffigiumaarpagut, ataatsimoorlutami nukittunerussagatta maani aamma Folketingimi. Danskit partiivinut suleqatigiilluta nunatsinni attuumassuteqartut pissutsit aamma paasititsilluarfigisinnaavagut suleqatigiilluarnikkut. Aamma una neriorsuutiginikuuarput suleqatiserinninneq pitsaanerusoq Inatsisartuni sulisuninngaanniit Folketingimi aamma sulisunut qanillisinnerusinnaallutigu eqqaavarput qanoq iliorsinnaanerluta uparuarsimaniarnermut nunanut allanut politikkimi ataatsimiititaliani Folketingimi qinigasut marluk inissinnerisigut, paasissutissat pitsaanerusut siammasinnerusullu Inatsisartunut tamanut saqqummiuttassallutigit ammasumik neriorsuutiginikuugatsigu. Yes, Partii Naleraq tikeriarutsigu. Ane Marie Kreutzmann, qanoq neriorsorsinnaaviuk partiit allat suleqatigilluarnissaannut? Ane Marie Kreutzmann, apeqqutini qujanarujussuaq, ilumoorpoq, pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimiinnaanngitsoq kisianni aamma Inatsisartuni Naalakkersuisuni suleqatigiinneq taama pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma qineqqusaarnitsinni malunnartorujussuuvoq, tassami arlalitigut isumaqatigiittaqaagut aamma suliniutissatsinnik soorlu assersuutigalugu meeqqat tungaatigut taavalu aamma nunarput tamatta unnuk ullormut oqariartuuteqarpugut nunatsinni pitsanngorsaarusulluta. Taamaattumik taakkua anguniagassat ersarissueqqitiutittussaavagut, aamma isumaqatiginngikkaangatta soorunami aamma eqqarsartassaagut nunap inuit sullittussaavagut, uagut immitsinnut sullittussaanngilagut aamma partiipput sullittussaannginnatsigu. Taamaattumik uanga taanna soorunami qitiutillugu Folketingimi sulerusuppunga. Demokraatit, Nivi Olsen, ilissimi. Tassa apeqqummut qujanarujussuaq. Isumaqarpunga eqqaamasariaqaripput uagut nunarput sinnerlugu sassartut, tassaavugut aamma nunatsinnut inunnut tamanut maligassiuisussat. Immitsinnut oqaluuttariaaserput takutitttussaavarput. Inuiaqatigiillu aamma taakku aallaavigalugit imminnut suleqatigiissinnaanerat toqqammavilertussaavarput. Taamaammat apeqqut pingaarluinnartuuvoq. Siullertullu qujarusuppunga Aleqamut Aajamullu nunarput sinnerlugu sinnerluta sulilluarsimagassi. Kisianni aamma oqarusuppunga ukiuni sisamani maqaasisimavara imminut suleqatigiinneq ersarinnerusoq. Allaaneq ajorpoq unammisut. Taanna isertugassaanngilaq, aamma nammineq nassuerutigivaat suleriuseq allaaneq atorlugu. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga suleriuseq assigiinngikkaluartoq suleqatigiinneq. Taava suleqatigiinneq pitsaanerusoq nammineq qanoq qulakkeersinnaaviuk? Suleqatigiinneq nukittunerulersinneqarsinnaagami assigiinngitsunik suliaqarluni angusat annerusinnaammat, taamaammat pingaartorujorujussuuvoq, inuit marluinnaat aallartittussaavagut, naluarput partiit sorlerninngaanniit, aalajangiisuunerpaarpaasussaavoq imminnut taakku inuit marluk suleqatigiissinnaanerat, inuk ataasermiit inuit marluk nukittunerummata, taamaasilluta aamma nukittunerujummik inississinnaavugut Folketingimi. Qujanaq. Atassut suleqateqannginnami Bente Ottosen, illit qanoq neriorsuisinnaavit partiini allani suleqateqarluarsinnaanissamut? Soorunalimi suleqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq ingammik nunatta avataanut aallartitat sulissagaanni. Taamaammat Atassummi soorunami partii Folketingimi iseritta partiit sunaluunniit suleqatigisinnaavarput nunatsinninngaanniit aallartitat suleqatissarput. Kisiannili oqaatigereerparput Venstre tapersersorniarlugu uani Lars Løkke Rasmussen statsministerinngornissaa oqariartuutigereerparput pissutigalugu ullumikkut nunatsinni ineriartortitsinermut aamma peqataammat. Aamma naalagaaffeqatigiinneq annertuumik aatsaat ukiuni kingullikkuni takusalerparput taamannaaneq. Avataaninngaanniit aningaasaliissuteqartarnerit annertuseriarnikuupput. Soorlu eqqarsaatigissagaanni mittarfissuit. Taava suleqatigilluarsinnaanissaq neriorsuutigivat? Tassa suleqatigilluarsinnaasorujussuuvarput Venstre. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput Folketingimi uagut iseritta. Soorunami suleqatigisariaqarparput. Aamma oqaannarsinnaanngilagut imatut suleqatigissanngikkippugut. Pinngitsuuinnaq suleqatigisariaqarparput nunarput ukkatarisariaqaratsigu aamma Folketingimi. Issittullu imartaa. Nappaasaraluarpusi kisianni qineqqusaartut imaluunniit qinersisartut apeqqutaat amerlasuut angumeriniassagatsigit ingerlaqqissaagut. Apulu. Ana. Tassa maani GU-mi isersimasut qinersisartut ilaat Terje Frederiksen, politiinut tunngasumik apeqquteqarniarputit, takanna. Apeqqutigilaarniarpara una. Napparsimmaveqarfiit tigugatsigit taamanikkut amerlaqaagut isumaqataanngitsut. Aningaasartuutissat amerlavallaaseqimmata. Ullumikkut takulerparput nakorsiarniarnerput ajornartorujussuanngorpoq. Politiit eqqarsaatigalugit qanittukkut oqartoqarpoq: Politiinngooq tiguniartigit. Eqqarsarpunga ila aamma eqqarsarneq inerteqqutaanngilaq. Aperiniarpunga. Politeeqarneq aningaasartuutit eqqarsaatigalugit naatsorsorneqarsinnaanngillat ukiumut qassit atorneqassasut. Jo, qalipaaniaruni illuni taanna ajunngilaq. Kisianni inuit ukiup ingerlanerani qassit tammartut naatsorsorsinnaanngilarput. Imaassinnaavoq 100, 200 tammartut. Ujarlerneq ataaseq 3 millioner tikillugit akeqartarpoq. Taanna eqqartorneqarneq ajorpoq. Ilumut, ilumut akissaqarpugut tamakkuninnga aamma tigooraassalluta. Aammalu una eqqarsaatigissavarput toqusortaqartaqaagut nunatsinni nalunngilarput ajoraluartumik nuanninngitsumik toqumik naammattuuisut. Taakkua akisoorujorujorujussuupput Danmarkiminngaanniit aneqartarneri ilisimatuut. Ilumut, ilumut tamakkuninnga akissaqarpugut. Taavalu inuusuttuarartaat aperissavakka. Inuusuttuaqqamik qinersiumaarama. Aperissavakka, peqataaniarnersut pissutsit aaqqinniarlugit imatut oqaqattaaginnaratik. Apeqqut ersarissoq takanna. Atassut nappaaqqaarpoq, Bent Jakob Ottosen. Apeqqutini qujanarujorujorujussuaq. Tassa nalunngilarput peqqinnissaqarfik angerlaakatsigili taamannaana aningaasartuutinik allaffissornikkut tungaatigut taamatut ingerlatsisartugut. Taamaammat uagut apeqqusersorsimavarput tamakkua. Ingammik ukua oqartussaaffiit 32 akornanni aqqutissiuiniarneq soorunami salliutissavarput Folketingimi iseritta. Kisianni uanga naqissuserisavara politeeqarfik, politiinut tunngasut tamakku oqartussaaffiit tigusannginnatsigit, nalunnginnatsigit allaffissorneq annertuseriassasoq nunatsinni, taama peqqinnissaqarfik ullumikkut taama inuiaqatigiinni artikkeereertigisoq. Taamaammat uanga neriorsorsinnaavassi oqartussaaffiit 32 akornanni pisariaqartinneqartut soorunami Atassuminngaanniit nalilersoqqissavarput. Kisianni oqartussaaffinnut angerlaassiniaannarluta angerlaassinianngilagut. Inuussutissalerinermut ministereqarfik angerlaanissaanut uagut suliniuteqarniarpugut pissutigalugu nunatsinni inuussutissarsiortortai siuarsaaffigerusukkatsigit aningaasat kaaviiaartinnerusullugillu. Qujanaq. Tulliulluni nappaavoq Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai. Uanga tusarsimanngilanga takunikuunangalu nunatsinninngaanniit pisortani ingerlatsisuni angerlaassisoqarniaannarluni angerlaassisoqartoq. Inuiaqatigiinni pisariaqartitavut, oqartussaaffigerusutavut, inuiaat kalaallit nammineq atukkatik pillugit inatsisiliorsinnaasariaqarmata, tulluarisatsinnut kalaallit inuiaqatigiit pillugit oqartussaaffiit angerlaanneqarnikuupput. Angerlaassiniaannarluni angerlaassisoqarneq ajorpoq. Pingaaruteqartoq unaavoq, apeqquteqartunut tunngatillugu, tassa ujaasisarneq tammartoqarsimatillugu angalaartunik, ila politiikisimi suliarineq ajorpaat, aamma Issittumi sakkutooqarfik suleqataasarpoq, politiit suleqataasarpoq, qatserisartut ikiuuteqataasarput, inuinnaat aamma ikiuuteqataasarput assigiinngitsutigut. Politeeqarnermut tunngatillugu, oqartussaaffik pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut nunatsinni suusupagineqarnerput, tassalu inatsisinik atuutsitsinermut ministeriaqarfimminngaanniit inuit inatsisitigut illersorneqarnera appasissorujussuuvoq. Politeeqarnermut oqartussaaffik taava angerlaanniarpisiuk? Politeeqarfinni oqartussaaffiit 32-usut namminersorlutik oqartussaannut inatsimmiittut angerlaassinnaavavut. Taakkua isumaqatiginninniareernikuupput nunatsinni Danmarkiminngaanniit peqatigiillutik angerlaassinnaasut piginnaatitsissut inuiaqatigiinniippoq. Angerlaassassaapput inuiaqatigiit namminersorlutik oqartussaanermut taasigamik tunuliaqutsiipput taakkua angerlaanneqartussanngortillugit. Partiit uagut qanorluunniit isummersortigigaluarutta angerlaanniaannarlugu oqaluttut inuiaqatigiinnukunnut oqariartuutigisimasaat timitalerlugu sulisussaasugut. Demokraatit, Nivi Olsen. Peqqinnissaqarfinngooq angerlaannialeramikku akerlerisimavat, qanoq tassunga oqaaseqarpit? Imatut saatsikkusuppara, inuiaqatigiinni isumaqarpunga eqqarsartaasitsinni nikisitsinngikkuttaaq aningaasaqarnerput ilorraap tungaanut aallarnavianngitsoq. Ilumoorpoq una peqqinnissaqarfimmi nukippassuit atorneqarput naartuersittarnermut, assersuusiuinnarpunga. Naartuersittarnermut meeqqat inunngortartut ikinnerupput naartuersittartut amerlagaangaarmata ikanneruppulluunniit inunngortuninngaanniit. Sumut una killissimasugut inuiaqatigiittut? Eqqarsartaaserput nikisittariaqarparput aningaasassaqarpugut, aningaasat iluamik atorutsigit. Ullumikkut aningaasat kukkusumik atorpagut, politeeqarneq angerlaassinnaavarput, aningaasassaqartipparput, kisianni nikisitsisariaqarpugut inuiaqatigiit akornanni, pissutigerpiarlugu meeqqanik sumiginnaagaangatta inuiaqatigiittut meeraq ataaseq børnehjemmimut inissinneqaraangat inuttut annaasaq annertugaluassusia kisianni aningaasatigut millionerpassuarnik aamma naleqarpoq. Politeeqarneq angerlaatissagaluarutsigu arlaatigut nuna takuvissinnaavaa ilumoortumik? Inuiaqatigiittut namminiilivinniaratta ataatsimoorukkutsigu taanna angusinnaavarput, sunaluunniit angerlaassasoq angerlaattariaqarparput soorunalimi siunissami. Angerlaanniarpiuk illit? Sukkassusissaa inuiaqatigiit aalajangissuaat, inuiaqatigiittut eqqarsartaaseq nikisissinnaagutsigu iluamillu siuariartorneq ingerlallutigu taava angerlaatissaqarpagut. Angerlaatissaqarparpunngooq. Siumummi takanna isumaqarpa Aki-Matilda Høegh-Dam? Terry Frederiksen, qujanarujussuaq apeqqutinnut. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq aamma uani naak oqartussaaffinnik maanga akisussaaffimmik tigusineq nunatsinnut Naalakkersuisut aalajangigassarigaluaraat. Taamaakkaluartoq aamma pingaaruteqarpoq eqqartornissaa sooq Sulisussat kisiisa utaqqiinnarnagit aamma Naalakkersuisut iliuuseqarsinnaagaluarmata Moderniseringsstyrelsilu politiillu kattuffiat ataatsimeeqatigalugit akissarsiat qaffaaviginissaannut isumaqatiginninniarnerit aallartissinnaammata. Taava Inatsisartuni sulisutta qinigaaffillu aallartimmat Naalakkersuisunut paragraf 37 aallaavigalugu aperisoqaraluarpoq. Suleqatigiinnissaq pitsaanerusoq qaqugu aallartinneqarniartoq. Akissutit erseqqarinngitsut tunniunneqarput. Naalakkersuisut aamma iliuuseqarsimasinnaagaluarpata pitsanngorsarniarnerani tamanna. Maani Inatsisartuni ilaasortaasartut aamma qineqqusaaqataasut oqallipput oqartussaaffinnik angerlaassiniarnissaq pingaarnerutillugu. Ikioqatigiinnissaq Qallunaat Nunaallu aallartingajalerparput meeqqanunngooq isumaginninnerput ingerlalluarsimanngimmat. Taava imaassagami Danmarkinngoruni annaakkiartorniaraatigut. Naamik, uagut aamma takutittariaqarparput aningaasaleerusussuseqarluta. Meeqqat pitsaanerusumik nuunneqalernissaat aamma aningaasaliiffigerusullugu aallarnisartariaqalerparput. Una aamma eqqaalaassuara najukkavut, ilinniartitaaffik, peqqinnissaqarfik, inunnut isumaginninneq, politikkikkut ersarinnerusumik ingerlatsineq, aningaasat tassunga illit Folketingimut iseruit taakkua suleqatigissavigit? Suleqatigiiffissat, ja, malinnaanikuuvoq Folketingimi suleriaaseq qanoq innersoq. Lars Løkke Rasmussen aperineqarmat qanoq qanormaa piumassuseqartiginersoq Danmarkiminngaanniit Kalaallit Nunaannut oqartussaaffiit nuunnissaannut. Oqartoqarpoq Lars Løkke Rasmusseniminngaanniit oqalliffigillugu taanna piffik kukkusuusoq Inatsisartuninngaanniit Naalakkersuisuninngaanniillu aalajangerneqartussaammat kisianni eqqaasitsissutigerusupparput. Innuttaasut atugarisaat pitsanngorsaavigeqqaartinnagit oqartussaaffinnik angerlaassinissaq unitsinneqartariaqartoq suleqatigiissuni Qujanaq. Oqariartuuteqarfigerusupparput uku taakkartukkakka pitsaanerusumik ingerlateqqaalernissaat sulissutigineqartariaqarmat. Inuit Ataqatigiit tikikkumaarpassi, Partii Naleraq, ilissi apeqqutaa qanoq akisinnaaviuk? Tassa siullermik oqarusuppunga nunatsinni ineriartorneq toqqissisimanartuussaaq tamatsinnut. Taamaattumik Folketingimi iseruma suleqataaffigerusuppara suleqatigalugit taavalu aamma Naalakkersuisut suleqatigalugit nunatsinnut aningaasarsiornissamut periarfissiisinnaasut taakkua salliutillugit tamaanga akisussaaffigilernissaat. Assersuutigalugu uani qinersivimmi Tasiilamukarpunga aamma Kulusummut tassanilu aamma innuttaasut qanimut aamma oqaloqatigalugit piumassusillit taavalu aamma sulerusussusillit amerlapput ineriartoqataarusupput kisianni aningaasat aporfigiuaannarput. Aamma massakkut peqqinnissaqarfik una tikeqqeriartigu apeqqutaa. Taava isumaqarpit una peqqinnissaqarfimmut oqartussaaffik Danmarkip tigoqqittariaqaraa? Naamik, eqqarsanngilanga uagut akisussaaffigilereeratsigu taanna akisussaaffiginnassavarput. Massakkuuna taanna tassami suliniutigisussaagipput nunarput aningaasatigut nukittuumik inissinnissaa. Maani aamma qinersivimmi tusaaginnaavippara tamatta pitsanngorsarusuppugut, kisianni pitsanngorsaaniaraangatta aningaasat aporfigisarpagut. Taamaattumik taanna salliutillugu uanga sulissutiginiarpara. Ja, qujanaq. Aaja Chemnitz Larsen har været råd til at hjemtage politiområdet. Tak til Tage for spørgsmålet. Nej, vi skal ikke hjemtage politiområdet lige nu. Vi har faktisk lavet en liste, hvor vi på baggrund af den redegørelse, som Naalakkersuisut og regeringen har lavet, hvor der står helt konkret, hvad koster det med de enkelte områder, der har vi peget på, at vi skal hjemtage nogle områder, når vi er klar til det. For vi har rigtig store udfordringer lige nu med vores folkeskole, vores sundhedsvæsen og hele vores kernevelfærd. Den er udfordret. Det er ikke lige nu, vi skal gøre det, men vi skal have en plan for det, fordi ellers sker der ingenting. Det er 10 år siden, vi fik selvstyre, og vi har ikke hjemtaget et eneste område, på trods af, at vi faktisk kan hjemtage otte områder i morgen, hvis vi gerne vil det. Vi vil gerne være med til at sikre, at politiet bliver løftet, men at det er Danmark, der har ansvaret for det. Lige løn for lige indsats, det mener vi, det er på sin plads, at man sikrer bedre lønninger til de politibetjente, der arbejder for os alle sammen. Vi mener også, det er på sin plads, og det er jeg nødt til at sige. Folketinget, det er ikke en læreplads. Folketinget, der er der også brug for erfarne folk, der ved, hvordan tingene hænger sammen. Og det passer simpelthen ikke, når det er, at Siumut siger, at der bliver sparet i forhold til politikutterne. Fordi det er faktisk sådan, Tasiilaq, hvor vi jo ved, at der er rigtig mange børn, der bliver misbrugt, der har de ikke haft en politibåd før i tiden. Det får de nu. Vi forstår, at du ikke vil hjemtage politiområdet. Yes, ja. Apeqquteqartut, tassa apeqqut tamarmik akereeriaramikku, apeqqummi tulliuttumi ingerlaqqissaagut. Apulu. Tassa qinersisartut ilaat Lea Petersen apeqquteqarniarpoq aamma ilinniartunut tunngasunut. Takanna. Ja, hej. Danmarkimi kalaallit ilinniartut ineqarniarnikkut ajornartorsiuteqarput kollegiaqannginnamik kalaallinut. Kalaallit illuanniittut kollegiat taakkua utaqqiisaaginnartumik atorneqartarput nammineq initaarnitsaasa tungaanut. Taava aamma taakkua ilaatigut peqqutigisarpaat angerlaannartarnerminnut. Taakkua qanoq ittut aaqqiiffiginiarpisigit? Yes, apeqqut ersarittoq Demokraatit siulliullutik nappaavoq, ilinniartut Danmarkimi ineqarniarnermut atugaat qanoq Demokraatit aaqqinniarsinnaavaat? Tassa ilisimagatsigu ajornartorsiut qineqqusaarutitut ikkunnikuuarput anguniassallugu. Kisianni aamma una eqqaamasariaqarpoq, Danmarkimut aallartitanngorutta nunatsinni aallartitaalluta Danmarkimi sulisut Folketingimi suleqatigisussaavagut. Taava eqqartuinitsinni piviusorsiortumik angussagutsigu sukkanerusumillu danskit suleqatiginissaat imatut siunniuteqqavarput kollegiani pilersitsissuugut, kollegiani sanaartussuugut, aamma Qallunaat Nunaanni assigalugit kalaallit inissaaleqigami ilinniartut. Kollegiani sanaartorneq pippat procenti aalajangersimasoq kalaallinut, kalaallit ilinniariartortut illoqarfinni anginerni pingasuni siullermik pilersissallutigit. Taamaalillugit nunatta siuariartornissaanut aamma kisitta adressilersornagit taakkua kollegiat piviusunngornissaannut sukkanerujorujussuuvoq oqarutta Qallunaat Nunaanni aamma ilinniartut ineqarsinnaassapput, kisianni sanaartornermi procenti aalajangersimasoq nunatta ilinniariartortuinut tunniunneqartariaqarpoq reservererneqarluni. Taannalu aqqutissatut aaqqiissutitut isigaarput. Qujanarlu apeqqummut. Siumut Aki-Matilda Høegh-Dam, illit Danmarkimi ilinniartut inissaaleqisarput, ajornartorsiutaasarput tamanna. Aap. Tamanna illit qanoq aaqqinniarlugu iliuuseqassavit? Lea Berthe, qujanarujussuaq apeqqutinnut. Eqqaaqaarusuppara uanga aamma ukiut sisamat matuma siorna ilinniariarama Danmarkimut aamma inissaaleqivunga. Sivisoorujussuarmilu najugassaqarnanga, allaat utaqqiisaasumik najugassaqanngilagut. Taamaammat isumaqatigiinninniarnitsinni siornatigummi aamma isumaqatigiinninniartarput suli qinersisoqannginnerami Socialdemokraatit tassa siuttuupput kollegianut ineqartitsinissanut aamma pilersitsitsiniarlutik. Taanna aamma pingaartillugu suleqatigiumavagut. Aappaattut eqqaalaarusuppara siumut eqqaaneqarmat aatsaannguaq IA-minngaanniit eqqunngitsoruuna sipaarfiginiaqarnera pingaaruteqartorujussuuvoq tassani ersarissassallugu ilumut sipaarniarfigineqarpoq. Taamaammat massakkut salluliorluta oqalussanngilagut aamma Tasiilaq kisiat atussanngilarput dokumentareqarnikuunera pillugu qineqqusaaratigalugu. Eqqaaqqaarusuppara. Una Kujataaniit qineqqusaartut apeqqutaa uterfigeqqeriartigu. Illit Folketingimut iseruit illit naatsorsuutigissavarput ilinniartut inissaqalissasut. Naatsorsuutigissavarsi tamaviaarlunga sulissutigissagiga. Kisianni Sisak taanna pingaaruteqarpoq eqqaaneqarami kukkuvoq naqqiinera taanna. Sipaarniarfigineqarnera akuerisinnaanngilaq 25 fodsiinnaq Tasiilami inissippaat aali imarta angisoorujussuaq. Qineqqusaartut apeqqutai. Taakku qinersisartut apeqqutai taanna. Apeqqutit neriuppunga aamma akisimallugit. Yes, qujanaq. Ataqqissavagut. Aleqa Hammond, illit Folketingimut iseruit ilinniartut Danmarkimut Kalaallit Nunaanninngaanneersut inissaaleqisarnerat aaqqinniarlugu qanoq iliuuseqassavit? Tassa ilinniartuutigut maannakkut Danmarkimi pigaangamik ajornartorsiut annerpaat tassaavoq inissaminut ujaasinerujorujussuaq. Danmarkimi inissaaleqisoqartillugu aatsaaluamik qaavatigut kalaallit uagut ilinniartuutivut ajornartorujummik inissimasarput aamma kollegiatigisagut Kalaallit Illuutaaniittut illoqarfinni anginerusunissunut ikippallaaqigami. Isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq una danskit kalaallillu ilinniartitaanermut tunngatillugu suleqatigiinnerput pitsaasoq inerisaqqineqarsinnaasoq. Inerisaqqineqarsinnaasoq kalaallit uagut ilinniartuutivut Danmarkimukartillugit danskillu kalaallillu suleqatigiiffigisaannik kollegia kalaallinut immikkut atugassinneqartoq pilersissallugu suleqatigiissutigineqartariaqartoq. Statsministerip kissaatigivaa naalagaaffeqatigiinneq nukittunngortinneqassasoq. Isumaqarpungalu nukittunngortitsiniarnermik oqaluttarneq oqaasiinnaassanngippat, isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq uagut Folketingimut isertussatta sulissutigisariaqarpaa ilinniartuutitta siunissami kollegiassaqartinnissaanut politikkikkut nunarput Danmarkilu isumaqatigiissuteqarluta pilersitsissasut. Taanna naatsorsuutigisinnaavara Folketingimut iseruit ukua Kalaallit Nunatsinninngaanniit Danmarkimut atuariartorniartut inissaqalernissaat. Tassa neriorsuutigisinnaavara sukataassuungaasiit assorussuunga aamma tunniutiinnarnavianngilagaasiit piumasaq angujumallugu. Qujanaq. Illit. Inuit Ataqatigiit, Aaja Chemnitz Larsen. Hvordan vil du sørge for, at her fra grønlænderne, hvordan får kollegier? Hvordan, qanoq oqassaanga? Ajunngilaq. Ja. Ja. Så den allerstørste udfordring, der er i forhold til de studerende, det er i København. Der er flere af byerne, hvor de grønlandske huse har nogle muligheder i forhold til at huse de studerende. Der er blandt andet også boliggaranti for de studerende i Aalborg, for eksempel. Naalakkersuisut har afsat 1 million kroner hvert år til at sikre kollegieværelser til de studerende i København, men de penge, de bliver ikke brugt. Vi vil rigtig gerne være åbne over for, hvis Naalakkersuisut vil finde en løsning, om man vil bygge sit eget kollegie, det er også en mulighed. Det er sådan, at jeg tror, at vejledningen er nødt til at blive langt bedre. I dag der får man besked meget, meget sent. Jeg har jo talt med rigtig mange af de studerende, og taler jo også løbende med Avalak. Og de siger jo også, det er meget, meget sent, de får besked på, hvor de skal studere henne, og om de er blevet optaget på deres uddannelse. Der tror jeg, man er nødt til at sikre i langt hurtigere tid, at man får besked herfra. Så jeg mener faktisk, fra Grønlands egen side, der kan vi gøre rigtig meget. Vi vil gerne bakke op, hvis Naalakkersuisut gerne vil afsætte penge til deres eget kollegie. Vi vil også gerne bakke op i forhold til at sikre, at der er nogle ordentlige boligforhold i forhold til vores grønlandske studerende. Men det er bare på et lejemarked i København, der er rigtig, rigtig svært. Qujanaq. Partii Naleraq, illit Folketingimut iseruit naatsorsuutigissavarput ilumut nunatsinninngaanniit Danmarkimut ilinnialeriartut kollegiataarnissaat piviusunngussasoq. Siullermik oqaatiginiarpara ajuusaarutigalugu Nunatta Kangia eqqartorneqarnissaa ajorineqarmat. Nunatta Kangia tikinnikuuara Tasiilaannaanngitsoq aamma Kulusuk pissutigalugu Danmarkimi uku ilinniartut sammivagut. Nunarput ineriartornera isigissagaanni aamma Nunatta Kangia peqataasariaqarami. Taava apeqqutinnut tikikkaanni soorunami sulissutiginiarpara, Danmarkimut atuariartoraangatta kalaallit tassami taakkununnga atuariartortut aamma inissaqartarnissaat nunarput qimallugu nammineq aamma nunarput qimallugu atuariartortarpunga. Imaat, qimakkaangatsigit aamma soorlu maqaasineq taavat aamma pissutinut nutaanut kulturimut nutaanut nalimmassarnissaat aamma artornartarpoq. Soorunami taava aamma saniatigut Danmarkimi inuuniarneq atuartuulluni akisuvoq. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallit Danmarkimut atuariartortut aamma inissaqartarnissaat. toqqissisimasumik atuarfertik aamma ingerlanniassagamikku. Atassut. Massakkut immaqa ilinnialerusutut Danmarkimi isiginnaartorujussuupput. Eqqarsarlutik kiamita sulissutigissavaat Danmarkimut ilinniaruma kollegiataarnissara. Illit taanna sulissutigissaviuk? Eqqaamasariaqarparput pisortanut utaqqiinnarnata allanut nalunaaruteqarnissarput soorlu siumoortumik inissanik pissutigiinnissarput taanna eqqaamasariaqartariaqarparput maani nunatsinninngaanniit nunat avataannukassagutta. Kisianni soorunami Aarhusimiit taanna inissiat Naalakkersuisut suliarineqarluni aallartereernikuuvoq. Aamma isumaqarpunga ilinniartut atugarisaat Qallunaat Nunaanniittut pitsaasorujussuusut. Uani oqaatigiinnassavara siumoortumik. Taava pitsaammata isumaqarpit taava massakkut kollegiat sulissutigisariaqarnagit? Pisariaqartinngilarput kollegiani suliaqarnissarput tappikani. Aamma maani qineqqusaarutitut oqaatigisariaqanngilarpulluunniit. Pissutigalugu uagut nunatsinni suliniaratta. Taamaammat imaasiallaannarluta oqaannarsinnaanngilagut kollegiami pilersitsissuugut. Folketingimukaaruit Danmarkimi aamma sulisussaavutit. Taanna. Taava sooq ilinniartut kollegiassaqassanngillat? Ilinniartut kollegiaqareerput. Taava aamma nammineerlutik alloriaqqikkusukkuni imminut pilersorusullutik ingerlariaqqikkusukkuni soorunami aamma nammineerlutik inissianik attartorsinnaapput. Taanna periarfissaareerpoq. Taava imaanngilaq pisortanut utaqqiinnarluta ilinniartuulluta inissisimassasugut. Uanga taanna misigereernikuuara kisianni oqaatigissavara. Aap, ilinniartoq namminiissaaq. Namminiissaaq. Aap. Suleqatigiissitsisut Louis C. Kortsen, illit Atassuttut isumaqarpit? Qujanaq apeqqummut. Nammineerlunga Qallunaat Nunaanni atuariartornikuuvunga nunaqarfinnguaminngaanniit Danmarkimi nunallu atuariartorluni, misigisaq allarujussuusarpoq. Aamma suleqatigiinnikkut paasiniartariaqarparput qanoruna aamma ilinniartut ajornartorsioraammata Danmarkimiittut qanoq aamma pitsanngorsaqataasinnaavugut. Una kollegiaqarnissaq pillugu. Siornatigut isumaqatigiissusiortoqartarsimavoq kalaallit qallunaat nunaat ilinniariartut soorlu Aarhusimi Københavnimilu kalaallit illuit allat eqqaassanngikkaanni amerlanerusunik inissaqartissinnaasarlugit. Inissaqartinniarpigit immikkut ittumik? Tamanna kissaatigisorujussuuara aamma Inatsisartuninngaanniit Naalakkersuisuninngaanniillu piumassuseq qanoq annertutiginersoq aamma apeqquserneqarsinnaavoq ila pitsanngorsaaqataarusukkuni aamma aningaasaleeqataasinnaaneq ujartortariaqaramikku. Una aamma eqqaalaarusuppara, ilinniariaraangamik qallunaat nunaannut, qallunaat issuanut pisaramik. Taavalu maani qinersinerni soorlu Folketingimut Inatsisartunut kommuninullu. Qinersisinnaatitaanerat arsaarinnissutigineqartarami soorlu kalaaliujunnaarsagaanertullu taaneqarsinnaasarluni. Maanngaanniit suliassaagaluartoq oqallinnerit allannguisinnaasarmata aamma qinersisinnaatitaanerat aamma taanna allanngortikkusukkaluarparput Kalaallit Nunaat angerlaqqiffissartik sunneeqataaffigisinnaaniassagamikku. Maanngaanniit aamma Inatsisartut suliassaqarput qallunaat nunaanni ilinniariarnikut pisariaqarteqisavut angerlaqqinnissaat meeqqeriveqarniarnerup tungaatigut, socialeqarniarnerup tungaatigut, najugaqarniarnerup tungaatigut pitsanngorsaassalluta maani. Aap, soorunami kollegiat pitsaanerusunik aamma isumaqatigiissusiorfissanik ujartueqataajumaarpugut. Aap, apeqqut tamarmik akereeriaramikku, apeqqutip tullianut ingerlaqqissaagut, aajuna Apulu piareersimalluinnarpoq. Tassa apeqqutip tulliani nunarsuatsinni nunatta inissisimanerup tunngavoq, Tom Ostermannilu taanna pillugu, tamanna pillugu apeqquteqarniarpoq. Qujanaq. Ataqqinartoq qineqqusaartoq tamassi apeqqutissaqarpunga Folketingimut iserussi ukiuni makkunani qalasersualerngusaanneq annertoorujussuarmik aalassatitsisarpoq nunani qanitarisani qalasersuarmut. Folketingimut iserussi qanoq iliussi nunarput nukittorsarniarpisiuk tassani sulinermi? Qujanaq. Apeqqutit paasillualaassavara, tassa imaappoq, immaqa uteqqilaarukku paasilluarniassavara. Tassa ukiuni makkunani qalasersuarmut tunngasut assut nunat ungaliinit annertuumik qanoq oqassuugut, qalasersualerngusaattoqarpoq. Tassungalu tunngatillugu ukua qineqqusaartut aperiniarpakka Folketingimut iserunik qanoq nunarput nukittunerusumik qalasersuaq pillugu suliniarnersut. Yes, yes. Kinamita nappaaqqassava tassunga akiniartoq, suli nappaasoqanngilaq. Louis C. Kortsen, suleqatigiissitsisut, illit nappaavutit. Qujanaq apeqqummut pingaaruteqarluinnartoq, nunarput nunarsuarmi tamani inissisimalluarnissaavoq, geopolitik eqqaariarakku. Soorunami ulorianartortaa eqqartorsinnaavagut, pitsaasortaa eqqaaqqaalaarusuppakka. Nunarsuup kissatsikkiartornera aallaavigalugu nunatta avannaarsuaniitsigut aakkiartuaaruttuinnarnerani nunarsuarmioqatigut umiarsuarsinnaanermik ujartuipput massakkut. Pingaaruteqarluinnarporlu naalagaaffeqatigiinnermut suleqatigiinnikkut isumaqatigiissusiorluarsinnaasut kalaallit pitsanngorsaavigiissallugit siunissami isumaqatiginninniartarnerit pitsaanerusut niuernerup tungaatigut aamma pilersinneqarniassammata. Folketingimi isortut suliassaraavut, nittartakkakkut toqqissisimanerulisut soorlu oqaatigissallugit imannak cybersikkerhed nukittunerusut nunatsinni eqqunneqartariaqarpoq. Aap, eqqissisimasumik inuuffigineqartariaqarpoq Issittoq. Aamma qulakkiissavarput. Qanoq qulakkiissavisiuk? Diplomatiit pitsaanerusut, isumaqatiginninniartarnerit pitsaanerusut, oqaloqatiginninniartarnerit pitsaanerusut aallaavigalugit eqqissisimasumik ingerlatsisoqarsinnaavoq. Rusland Kinalu maanga soqutiginnittorujussuupput, tamanna aamma eqqumaffigisariaqarparput. Qanittumi takuarput Qallunaat Nunaat aningaasaliisariaqartoq, Kina assut soqutiginngimmat nunatta inissisimanerani. Taava nukittunerussaagut nunatsinni eqqarsaatigalugu taakkua avataaninngaanniit soqutiginnittut nukittoorujussuupput pissaanneqartorujussuullutillu. Qanoq taava nunarput toqqissisimassava nukittunerullunilu? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinnikkut ineriartortitserusussuseqartunik Folketingimi inissititaqarnissaq, taamaalilluta nunarput tamaat isigalugu geopolitik eqqarsaatigissagaanni toqqissisimanarnerusumik eqqissisimasumik ingerlatseriaaseqarnissaq aamma taaneqassammat nutaamik isertitsinikkut nutarsaarusuttumik suleqataarusuttumillu. Qujanaq. Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai. Nunarput tassa soqutigineqartorujussuuvoq qalasersuit eqqarsaatigalugu aamma. Ukualu soqutiginnittut pissaanneqartorujussuupput. Taava nunarput qanoq nukittunerunissaa anguniassaviuk Folketingimut iseqqissaguit? Folketingimi ilaasortaasut eqqummaarfigeqqissaartariaqarpaat nunarput pingaarutilerujussuummat inissisimaffimmigut, angissutsimigut, aammalu qalasersuarmi taama qaninnerpaaffigisaminut. Maannakkut nunarsuarmioqatigiinni tamani pisuussutilernngusaannerup aqqani qalasersuanut taama soqutiginartunngornikuuvoq. Naalagaaffiup nukittoqutigivaa, danskit nukittoqutigivaa nunarput pillugu qalasersuarmi qaninnerpaajuvoq. Ilisimatuut naapertorlugu ukiut 20 maannakkuminngaanniit qaangiuppata qalasersuaq aasaanerani sikueruttartussaavoq. Kangianinngaanniit niuffanneq umiarsuartigut ingerlaaffik pingaarnerpaat atorneqartussanngorpoq. Pisuussutaalu siunissami soqutiginaateqarlutik. Naalagaaffik sinnerlugu nunatta, naalagaaffinnut peqatigiinni tunniuppaa 2014-imi qalasersuarmik piginnittuunissamut nalunaarut, taannalu naalagaaffinnut peqatigiinni massakkut suliarineqarpoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq aningaasaliinikkut aamma aningaasanut inatsit isumaqatiginninniarnermut uanga qulakkeeqataaffiginikuuara aningaasaliisoqartoq tassunga nunatta ilisimatuussutsikkut peqataalluni nunatta killinganut siunissami meerartatsinnut pingaaruteqartussanut sulineq angisoorujunngortussaammat. Aningaasalissuuvoq siunissami qalasersuarmut piginnittuuneq. Aningaasalissuuvoq sunniutiliuvoq danskinut aamma aningaasanik pinngitsuuiartornissatsinnut pingaarutilerujussuaq. Folketingimi ilaasortaasut nalunngeqqissaartariaqarpaat nuna tamalaat Arctic Five soqutigisaat sumiinnersut, taakkulu kaasarfimmiorisariaqarpagut. Ja, qujanaq. Tulliulluni nappaanikuuvoq Demokraatit Nivi Olsen. Qanoq nunarput nukittunerussava nunanut allanut sissuissagutsigu? Niuillaqqissuserput qaffassartariaqarparput. Niuernerluppallaarsimavugut ukiut siuliini. Thule base atorneqarpoq, qanoq oqaatigineqarpa? Ilisimatuuninngaanniit oqaatigineqarpoq nunatta inissisimanera, Thule basillu inissisimanera. Una qalasersuaq uterfigeqqeriarutsigu. Danskit nukittoqutitut atorluartaraat. Taannaannaanngilaq, nunarput pisuussutinik annertuunik peqarpoq. Soqutiginaatit tamarmik siunissami isit tamarmik nunatsinnut sammisussaapput. Isumaqarpunga uanga niuillaqqissutsigut, niuillaqqinnerunitsigut atorluarsinnaanngipput nunarput inuinut. Niuillaqqinnissutsikkut nukittunerulersinniarparsi. Una aamma inissittariaqarpoq. Pissaanerit nunarsuarmi anginerpaarpaat marluk, ulorianartorsiortitsisinnaasut inuiaqatigiinnut tamanut nunarsuarmi, taakkua marluk akornanni nunarput inissisimavoq. Atorluartariaqarparput uagut nunarput taannaammat eqqissisimatitsisussatut aallaavittut isiginiarneqarsinnaasoq akornanniikkatta pissaanersuit marluk. Taamaammat niuillaqqissuserput aalajangiisuunerpaarpaasussaavoq Folketingimi aallartitaninngaanniit. Aki-Matilda Høegh, illit qanoq isumaqarpit qalasersuaq eqqarsaatigalugu? Høegh Dam. Høegh Dam. Ja. Tassani eqqartorneqarsinnaavoq oqartussaaqataaneq pissutigalugu. Massakkut Danmarkip oqartussaaffigigamigit annertoorujussuit aamma nunanut allanut suleqateqarnermut. Taanna qalasersuarmut aamma tunngassuteqarpoq pissutigalugu uagut nammineq oqartussaaffigisariaqaratsigit. Uagut nunatsinnut tunngasoq qalasersuaq aappat aamma umiarsuit angalaartalerunik uagut aamma isumannaartariaqarparput piniartuvut iluamik aamma piniarnertik suli aallussinnaagaat assersuutigiinnarlugu oqartussaaneq. Ja, oqartussaaneq tassani eqqarsaatigissagutsigu. Taava soorlu piniagassat massakkut IWC-mi International Whaling Commission. Tassa arfanniarnermut tunngasumik killilersuisarput. Tassani nunarsuarmioqatigiinni nuna tamalaat ataatsimeeqatigiilluta killilersuillutillu. Danmarki tassani peqataatinneqartarpoq arfanniarneq ajortoq. Tamakkununnga peqataatinneqartariaqarpugut, oqartussaanerulertariaqarpugut, aamma qalasersuaq nunarsuaq kissatsikkiartornerani assigisaanilu uagut toqqartariaqarparput, sumiinnarneqassannginnerluta uagut toqqartariaqarparput oqartussaaqataalernissarput. Taava oqartussaaqataalernikkut nukittunerulissava? Suu, piumasaqarsinnaasariaqarpugut, imaanngitsoq ajorniaratta, kisianni suleqatigiissinnaaneq tassaavoq aamma piumasaqarsinnaaneq. Uanga Danmarkimukarnianngilanga, asuli nuannisariartuinnarlunga, Danmarkimukarniarpunga nunaqqatikka sullikkiartorlugit piumasaqarsinnaaniarlunga. Qujanaq. Atassut Bentiar Ottesen nunarput avataaninngaanniit nukittoorsuarnik pissaaneqartunik soqutigineqartorujussuuvoq, qalasersuaq eqqarsaatigalugu nunarput qanoq nukittunerulersissinnaaviuk Folketingimut iseruit? Apeqqut aatsaannguaq akineqanngimmat itisilerlualaasavara. Soorunami illersornissaq pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq. Tassa imaappoq Issittup imartaani sakkortusisamik illersornissaq naalagaaffeqatigiinnerup iluani nukittuumik angisinnaavarput. Uani nunatta maannakkut inuttussusaa naapertorlugu ullumikkut inuiaqatigiit 56.000-iinnaalluta tamanna taanna kisiartaalluta kivissinnaanngilarput. Uani NATO FN-ilu suleqatigilluartariaqarparput. Soorunami nunatsinni toqqissisimaneq angineqassappat. Kisianni aamma uagut Atassumminngaanniit oqariartorusuppugut Hjemmeværnet aamma Arktisk Kommando suleqatigilluarneratigut sakkutuujisussaatitaa nunatsinni eqqunneqarnissaa Atassumminngaanniit sulissutigerusupparput. Uani Issittup imartaani sakkortusisamik illersornissamut tunngatillugu. Soorunami aamma avammut niuernissarput pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq. Imatut paasillugu avammut niuillaqqissisiserput aammalu avammut silatussuserput takutittariaqarparput ilumut nunarsuatsinni nunarsuup qiterpiaaniilluta qanoruna Kalaallit Nunaat siunissami atorneqarsinnaasoq eqqarsaatiginerullugu. Qujanaq. Partii Naleraq, Regina Møller, illit qanoq nunarput nukittunerulersinniarpiuk una qalasersuaq eqqarsaatigalugu avataaninngaanniit soqutigineqarnera? Massakkut silaannaap allagariartornera pillugu nunat ukua pissaanillit nunatsinnut soqutiginninnerat aamma annertusiartorpoq. Allaat aamma Danmarkimi statsminister oqariartuuteqartalerluni kissaatigigaa naalagaaffeqatigiinneq taanna siunissami aamma attatiinnarusullugu. Taamaattumik massakkut isumaqatigiissutit pigereerikkagut taakkua atorluartussaavagut, assersuutigalugu Igaliku, Ilulissat, pingajoqarpoq aamma. Tassani isumaqatigiissuteqarpagut USA Danmarkilu aamma peqatigalugit, uanilu aamma soorlu NATO aamma soorunami aqqutigalugu, FN aqqutigalugu tassani illersorneqarnissarput taanna sulissutigisussaavagut isumaqatigiissusiornikkut taakkua pilersillugit. Taava qanoq isumaqatigiissusiussavit nunarput nukittunerulersissagukku? Tassa aatsaannguaq oqaatigaara massakkut isumaqatigiissutinik peqareerpugut USA Danmarki suleqatigalugit, taakkua aamma suleqatigiinneq tassani attatiinnartussaavarput. Tassani uagut siuttuutilluta soorunami oqartussaalluta piumasaqarsinnaalluta nunarput illersornissaanut. Saniatigut aamma uagut nunatsinni imaat militarisering soorlu sakkutooqalernissaq taanna piumanngilarput. Taamaattumik aamma periarfissatut isigivarput assersuutigiinnarlugu Arctic Coast Guard sakkutuuinngitsunik inuinnarnik inuttalersornissaat. Pissutigalugu nunatsinni aamma sakkutooqalerutta siunissami aamma sorsunnersuaralissappat ilaa suna suliassarivaat tassa toqoraanissaq. Taanna uagut perusunngilarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit, Aaja Chemnitz Larsen, illit nunarput avataaninngaanniit soqutigineqartoq qanoq nukittunerulersissinnaaviuk? Qujanaq. Allerførst så tror jeg, det er vigtigt, at Grønland får en langt større udenrigspolitisk rolle. Det kan vi gøre ved forhandlinger lige efter et valg. Vi kan være med til at sikre, at Grønland sidder med. I dag der sidder jeg som eneste repræsentant i Udenrigspolitisk Nævn, som er det mest magtfulde udvalg i Folketinget. Selvfølgelig skal begge folketingsmedlemmer også sidde der i fremtiden. Det synes jeg er helt på sin plads. Men jeg vil også sige, når vi kigger på Kina på den ene side, som er et diktatur, og som køber sig adgang til Afrika for eksempel, eller når vi kigger på USA på den anden side, som er et demokrati, selvom jeg ikke er særlig glad for Trump, så må jeg sige, så synes jeg, at samarbejde med Danmark, samarbejde med USA, være en del af NATO, det er med til at sikre en større sikkerhed for Grønland. Og det er sådan set det, det handler om. For vi skal ikke sætte vores sikkerhed over styr. I en verden, der bliver mere og mere usikker, fordi det gør den. Der er en russisk base 1000 kilometer væk fra Grønland, som kan nå Grønland med et, hvad hedder det, et kampfly. Alle de, hvad skal man sige, de skibe, hvad hedder det, krigsskibe, som der er ved Tasiilaqs kyst for eksempel, der er det rigtig vigtigt, at vi sikrer, at grønlændere også skal være med til at forsvare vores eget land. Mange af de opgaver, som Arktisk Kommando løser i dag, det er sådan set civile opgaver, det er samfundsopgaver. Hvorfor skal grønlændere ikke også være en del af det? I forsvarsforliget, der fik vi sikret 1 milliard til at styrke forsvaret i Grønland, og vi er først lige kommet i gang. Hvis USA angriber Grønland, så er vi også nødt til at være på banen. Og lige så meget som vi ønsker et fredeligt Grønland, så ved vi også, at vi er nødt til at være proaktive, vi er nødt til at være på forkant, hvis det er, der sker noget, og der er nogen, der angriber Grønland. Nu skal vi gå videre. Apeqqut kingulleq naatsunnguamik akisassaq ingerlateqqissaarput pausinginitsinni. Tassa apeqqut kingulleq ajoraluartumik aperisussaq napparsimalluni angerlarami aamma toqusaarlukkami kisianni ateqarpoq Naja Nathanielsen. Taassuma taanna kalaallisut siullermik oqaatigilaariarlugu qallunaatut aamma oqaatigissavara. Folketingimi kalaallit savalimmiormiullu ilaasortat sisamaapput ullumikkut. Tamanna pisoqalinngilaa? Taava taamatut aperiarluni aamma aperivoq: Taakkua sisamaannaanerat uagut maani nunatsinni soqutigisagut suliarineqarluartarpat sisamaannaanerat pissutigalugu? Tassa taakku apeqqutit ersarissut marluk. Naja Nathanielsen, hun spørger: Er modellen med fire nordatlantiske mandater forældet? Er den effektiv i forhold til at varetage vores interesser i forhold til Danmark, altså her i Grønland? Takanna. Amerlanerusut ilaasortanngussappaat, aappi naamilu akineqassaaq, pausingaaleratta tamanna ataqqineqassaaq, siulliulluni nappaavoq Nivi Demokraatininngaanniit, aappi naamiluunniit. Amerlineqassanngillat. Amerlineqassanngillat, Partii Naleraq. Amerlineqassanngillat, namminiilivinnissaq taanna Siumut. Ornikkatsigu. Oqartussaalernerulissaagut. Amerlineqassappat imaluunniit naamik? Taanna apeqqutaanavianngilaq, una apeqqutaavoq qanoq suliarissanerput. Atassut. Atassut, aappi naamiluunniit. Naamik. Naamik. Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai. Danskit tunngaviusumik inatsisigaat maanngaanniit allanngortinneqarsinnaanngilarput. Maanngaanniit allanngortissinnaanngilarput, tunngaviusumik inatsit allanngortinneqanngippat. Inuit Ataqatigiit, aappi naamiluunniit. Der skal ikke være flere, og vi har et godt samarbejde. Sulisitsisut. Suleqatigiissitsisut. Aappi naamiluunniit. Amigaunarami. Marluk naammassinnaapput suleqatigiinnilluarsinnaasut Folketingip qinerneqarpata. Naamik, grundlovimut allassimasoq taamaassasoq. Taavalu massakkut pause 5 minutsimik sivisussuseqassaaq, tassanilu ilanngutassiaq takussavarput. Takanna. Folketingimut nunatsinni 1953-imi qinersisoqaqqaarpoq. Taamani partiiqanngilaq. Qinersisoqaqqaarmallu Aggi Lynge Frederik Lyngilu qinerneqarnerpaallutik Folketingimi ilaasortanngorput. Frederik Lynge 1957-inik taamani taaguunneqarpoq, Aggi Lyngilu 1902-nik taaguunneqarluni. Taamani nunatsinni 9356 taasiartorsimapput. Ukiullu ingerlanerani Folketingimi assigiinngitsut ilaasortaasarsimapput. Ukiulli 12 matuma siorna, tassa 2007-mut periarutta. Inuit Ataqatigiinneersoq Juliane Henningsen 5170-inik taaguunneqarluni Folketingimut ilaasortanngorpoq. Tuppalleqaanga. Assorujussuaq nuannaarpunga unnuk manna. Tuppallernera annertoorujussuuvoq. Qinersisikka assorujussuaq qujaffigerusuppakka. Naatsorsuutinngikkuit tamanna? Aallaqqaammut naamik. Kisianni ingerlalluarnera ilutigalugu soorunami neriuut aamma alliartorpoq. Suleqatigiinneq annertooq ingerlassimavarput, taamaattumik taamani angusaqarpugut. Inuit nuannaartorujussuupput, qanoq ippa? Nuanneqaaq, isumaqarpunga kinguaariit tulliit, nukiit nutaat tikilluaqquneqarneri assorujussuaq nuannertoq. Folketingimi sulinissaat qanoq issava? Pissanganaqaaq. Assorujussuaq qilanaarpunga, akisussaaffik inuiaqatigiit tunniutaat piviusunngortissallugu sukataarutissallugulu. Siumumiillu Lars Emil Johansen 3584-inik taaguunneqarluni aamma ilaasortanngorpoq. Soorunami qineqqusaartarpunga ilimagalugu qinigaanissaa. Taanna qujagisaannarsimavunga qinigaanissaa ilimaginagu. Aamma taanna isumaqarpunga nukittoqutigisarsimallugu. Innarnera nuannareqaara assorsuaq, assorujussuaq. Aammalu pilluaqqungaarpakkit nulianna. Tassa inuusuttunnguutit maannakkut taamatorujussuaq qinigaagavit. Maannakkut inuusuttut nunatsinni sassarnerat taanna qinersinerup innarnera nuannaarutisi annerpaartaraat. 2011-milu Folketingimut qinersigatta Inuit Ataqatigiit Siumullu aammaarlutik ilaasortaatitaqalerput. Inuit Ataqatigiinneersoq Sara Olsvig qinerneqarnerpaalluni 7956-inik taaguunneqarluni Folketingimi ilaasortanngorpoq. Massakkut tassa uppernarsaammik Naalagaaffiit sinniisaanniit tunineqarpoq, qanoq misigisimavit? Assut misigisimavunga soorunami akisussaaffeerujussuartut tigusussanngorlugu, taavalu aamma suliassat takorluulereerpakka qamuuna suussanersut taavalu aamma ulluni tulliuttuni qanoq iliortoqassanersoq, taamaammat akisussaaffeerujussuarsuup taassuma tigunissaanut aamma piareersimasutut misigivunga. Doris. Siumumiillu Doris Jakobsen 5621-nik taaguunneqarluni ilaasortanngorluni. Siulleq qujamasunneq annertoorujussuuvoq, inuiaqatigiinni taamatut tatiginnillutik Siumumut aammalu uannut qineqqusaaqatinnullu tatiginnillutik qinersisimasut assorujussuaq qujassutissaqarfigivakka aammalu qujallunga Siumut sinnerlugu. Taamaammat tulluuppunga nuannaarpunga aammalu nukissamik tunisivoq annertuumik suleqqinnissamut. Tassa taartaaginnarunnaarlunga sulinissara takorloornikuusara kiisami anguara. Aatsaallu taama aamma qinersisikka amerlatigisut takullugit. Nuanneqaaq. Kingullermillu qinersigatta tassa 2015-imi aamma taakku partiit tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu Folketingimi ilaasortaatitaqaleqqipput. Aleqa Hammond Siumumi ilaasortaagallarami 3759-inik taagunneqarnerpaalluni ilaasortanngorpoq. Narsumminngaanniit, Upernavimmiit, Qaanaamiit, Tulumiit, Kujataaniit, Paamiuniit, Nanortalimmiit, Uummannamiit, uterpara Uummannamiit. Qaarsormiuuninngaanniit, Nuugaatsiarmiuninngaanniit, tamaavimmi suminngaanniit, qamaangapissummik Siumukkormiorpassuit, Siumukkormioqativunngoq, pilluaqqutoritsi, nuannaarrapput, tulluusimaarrapput, nunarpunngooq erseqqissorujussuarmik ullumi oqarpoq. Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugit 2541-nik taaguunneqarluni ilaasortanngorpoq. Tassa minutsit tallimat qaangiutereerput, aallarteqqilerpugut. Ja. Yes, minutsit tallimat pausernitsinni. Pausereerpugut tassalu massakkut partiit nutaat imaluunniit qineqqusaartut allat massakkuunga pereerput partiit nutaajunngitsut. Nuummi pisuttuarnikuuvugut. Taannalu apeqquteqarniarpoq Mogens Kleist, taanna apeqquteqassaaq. Takanna. Tassa partiinut ilaat oqariartuuteqarmata amerlanerit kalaallit Danmarkimut nuussimasut angerlartikkusullugit. Danmarkimiillutik 16.000 pallillugit. Taava ilarsuit Danmarkimut nuunnikuupput nunatsinni periarfissaarukkamik suliffissatigut socialimullu taamatut pisartakkat annikippallaaqimmat Danmarkimut nuuttarput. Taava apererusuppakka oqalummata Folketingimi qineqqusaartut kalaallit angerlartinniarlugit. Qanoq angerlartinniarpisigit? Inissaqanngitsullu socialimut pisartagaat taama annikitsigisut qassillu angerlartikkusuppisigit? Mogens Kleist Nuummeersup apeqqutigivaa Danmarkimiittut kalaallit nunatsinnut angerlartikkusuppasi qanorli angerlartissinnaavisigit. Steen Lynge Demokraatineersoq nappaaqqaarpoq. Ja, qujanaq, aamma apeqqummi pingaaruteqartumik qujanaq. Nunatsinni kisimi qanoq iliuuseqarsinnaanngilagut, uagut Demokraatininngaanniit Folketing aqqutigalugu suliffissanik pilersitsisinnaaneq, aningaasarsiorneq pitsanngorsarniarlugu ilaatigut sulissaagut, Tassaammammi sinaakkutinik pilersitsisussat nunatsinni atugarissaarnermik pitsaanerusumik sinaakkusiisussat. Tassa imaappoq. Suunukua sinaakkutit eqqarsaatigigitit? Tassa aningaasarsiornikkut pitsaasumik inissikkutta. Taava nunatsinni atugassarititaasut pitsaasut pilersissinnaavagut. Pitsanngorsarsinnaavagut, aamma pitsanngorsassavat. Qujan. Yes. Tulliulluni nappaavoq Atassut. Ja, jeg mener helt bestemt, at det største problem, det ligger her i landet. Altså, vi skal have bedre skoler, bedre børnehaver, og vi skal have en socialvæsen, der fungerer. Vi skal have boliger, der er tiltrækkende, og så skal vi have jobs og lønvilkår, som kan tiltrække vores borgere. Men dertil skal jeg sige, at vi har jo frihed, og DSU altid arbejdet for frihed. Så hvis man ønsker at bo i Danmark som grønlænder, så er man også velkommen til det. Men vi vil selvfølgelig også meget gerne have dem hjem igen. Venner. Så du vil meget gerne arbejde på, at grønlænderne skal komme til Grønland. Hvordan? Jamen, de skal have bedre forhold her. Altså, det skal være attraktivt at bo i Grønland. Du skal have gode folkeskoler. Du skal have attraktive jobs. Du skal have nogle boliger, der ikke er skimmelsvamp i. Du skal have videreuddannelsesmuligheder og børnehaver, hvor der er uddannede pædagoger. Altså, der ligger jo et kæmpe stykke arbejde her, for at det er attraktivt for dem, der flytter herfra, skal komme tilbage igen. Det lyder som en meget kæmpe stort opgave. Hvordan kan du løfte det? Jamen, det skal vi jo gøre. For det første så er det jo Inatsisartuts opgave, men vi vil gerne søge veje igennem Folketinget, for eksempel at søge ny erhverv, investeringer i Grønland, så der kommer noget større økonomisk råderum gennem øgede eksportindtægter for eksempel, eller andet, hvad vi nu kan tillokke til Grønland af andet arbejdskraft eller virksomheder. Ingerlaqqippallaartigatalu eqqaasinnaavara isersimasunut apeqqutissaqarusi, apeqqutissaqarussi suleqatiga Apulu Jeremiassen aajuna piareersimavoq apeqqutinik tigusinissaminnut apeqquteqariaannaavusi. Hvis I har et spørgsmål, så kan I bare gå til min kollega Apulu Jeremiassen. Taavalu tulliulluni Aleqa Hammond, illit kalaallit Danmarkimiittut maanga utertinniarukkit atugassarititaat pitsaasoq qanoq aaqqissorsinnaavigit? Eqqumiilaarpoq apeqqut, isumaqarama ila angerlartitsiniarnersuarmi siunertaqarpaluttumik oqariartortoqarmat. Isumaqarpunga pingaartuusoq erseqqissaassutigissallugit naalagaaffeqatigiinnera iluani kikkulluunniit qanoq nuussinnaapput killeqanngitsumik, qallunaat nunatsinnukartarput, kalaallit aamma Danmarkiliartarput. Inuit ataasiakkaat namminneq taanna aalajangigassaat. Soorlu angerlartinniarsariniarivut ila namminneq toqqagaat. Taanna ataqqisassaavoq inuinnaat toqqarnikuummat. Taamani oqareerluta isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq Danmarkimi nuuttarneq namminerisami ajornartorsiutaanani, kisianni Danmarkimi najugaqalereersimanermi kingorna inuunermi pitsaanerusumik ujartuigaluarlutik suli ajornerusumik atugaqalertarnerat taannaana ajornartorsiutaasoq. Naalagaaffik sinnerlugu inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffik Institut for Menneskerettigheder. Siorna Folketingimut iseruit kalaallit Danmarkimiittut maanga angerlarusuttut sulissutiginianngilatit. Inuit namminneq aalajangigassarivaat namminneq qanoq sumi najugaqarusunnerlutik. Kisiannili Danmarkimi nuussimanerminni immikkoortitaasutut inissisimatinneqartarnerat akiorniarlugu suleqataajumavunga Folketingikkut naalagaaffeqatigiinnitsinni tamatta naligiimmi pisinnaatitaaffeqarpugut aamma kommunit Danmarkimi suleqatigalugit peqataarusuppunga kalaallit ajornannginnerusumik eqaannerusumik inuiaqatigiinni akuulernissaannut suleqataarusuppunga immikkoortinneqarnata kalaaliunera peqqutigalugu. Inuit Ataqatigiit ilissimi qanoq iliussavisi tamakkua atugassat pitsanngorsaarusullugit Danmarkimiittut nunatsinnut angerlartinnialerussigit? Ja, apeqqummut qujanaq. Uanga ateqarpunga Aqqaluk Fontain, Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortitaq. Apeqqutillu qitiutaa ajornartorsiutigaarput tassami qiviassallugu qanoq suliarineqassanersoq. Folketingimiimmi kalaallit qallunaat nunaanni najugallit angerlartiinnarsinnaanngilagut. Kisianni Inatsisartut, Naalakkersuisut, inuiaqatigiillu maaniittut tamarmik ilagalugit ikioqatigiilluta angerlarusussuseq annertusarsinnaavarput. Nalunngilarpummi eqqaaneqarnerartut meeqqeriviit, atuarfiit, najugaqarfiit, tamakkua naammaginanngitsut. Tamakkua suleqatigiilluta pitsanngorsarutsigit, kalaallit aamma Danmarkimi najugallit angerlarusunnerulissapput. Kisianni aamma suli ilinniartunngortinnginnerani una kalaalliunaannut ikiuukkusussuseq, nammineq akisussaaffimmi tiguserusussuseq, tassa oqaluunnarnani allanngortoqartariaqarpoq, naamik, allanngoqataasariaqarpugut. Taanna qamaniittut inneq tunniutereertariaqarparput aallannginneranni. Taavalu taanna inneq maannakkut kalaalliunaat pillugu sullikkusullugu atugarput. Danmarkimi najugalinnut tunniuttariaqarparput. Utaqqiinnarsinnaanngillat Danmarkimi Kalaallit Nunaanni pissutsit pitsanngornissaannut. Aamma taakkua nammineerlutik akisussaaffimmik tiguseqataasariaqarput. Siumut ilissimi Ineqi Kielsen, qanoq nunarput pilerinarsaarsinnaaviuk Danmarkimi kalaallinut? Nunatsinnut angerlartitsinissamik oqariartuuteqareernikuuvunga, oqariartuutigaara maqaasigut utoqqartagut, utoqqartatta atugassarititaat, pingaartumik tjenestemandit isertitassaminik katersereersimagit nunatsinni massakkut isertitaqarpiarneq ajorput. Taakkua sunaakkutaat aaqqinneqassapput, taamaattumik Folketingimiit Siumumiit Folketingimi taavalu aamma Inatsisartuni suleqatigiilluta taakku pitsanngorsaavigissavagut, aammalu utoqqartagut angerlaqquagut, kisianni aamma inuusuttortagut nunatsinni suleqataasinnaasut, sulisinnaassusillu amerlanerpaat pisariaqartippagut. Taakkua angerlartinnissaannut soorlu Mogens oqarneratut atugassarititaasut aaqqitassat assigiinngitsut uani taakkartussavakka. Tassa ineqarnikkut nunatsinni akisussaaffik taanna tunngaveqarpoq. Kisianni suleqatigiilluta Folketingimi ilaasortat Danmarkimi ujartuissapput qanoruna suunuku ajornartorsiut nunatsinnut angerlarnissamut pisariaqartikkigut. Taassuma avataatigut nunatsinni naalakkersuisut Siumukkunnik siuttuuffigineqartut aamma peqatigalugit aaqqiissutissanik ersarissunik aallartitsereernikuuvugut, aningaasat amerlanerusut aanissaannut suliaqareerpugut, mittarfissuit nunatsinni sanaartorneqalerput, taanna tulluusimaarutigaarput, aamma nunatsinni angerlarsimanissaq pilerigineqareerpoq. Soorunami taakkua Danmarkimi nuukkusullutik kiffaanngissusillit taakkua ataqqivagut, kisianni angerlarusuttut sinaakkutanillu pisariaqartitsisut taakkua angerlarnissaannut sulissutissat. Partiineeqqamimmi taava qanoq iliuuseqarfiginiarpa, Folketingiminngaanniit illit qanoq nunarput pilerinarsassaviuk? Qujanerujussuaq apeqquternut. Tassa taava uani taakkartugaa inunnut assigiinngitsunut tunngavoq. Arlaliupput nalunngilassagut massakkut Danmarkimi ilinniartut, uagut kaammattuiniarlunga taakkunannga oqariartuuteqarnikuuvunga. Qineqqusaarummi uani Folketingimi aqqutissiuinneqarsinnaasoq tassaagami soorlu ilinniagaqarluni attartuigaanni aningaasanik, studielån, SU-lån. Taakku nunatsinni kingorna ilinniarnerup kingorna uteqqikkusukkaanni, akiligassaanngitsunut, akitsuutitaqanngitsunut qanganngitsunut akilertussaajunnaarlugu inissillugu uagut oqariartuutiginikuuara kaammattuutitut. Kisianni qaqugumulluunniit inuit namminneq piumassusaat malillugu nuunnikut oqarfiginianngilagut utissasut. Tassa inuit killilersornianngilagut uagut qammarlugit nunatsinni pisinnaanngikkutta ataqqissavarput allamut nuukkusunnerat qanorluunniit ukioqaraluarpata. Kisianni soorunami sinaakkutit nunatsinniittut naammaginanngimmata paasinarpoq nunanut allanut noorartut. Taamaammat una ineriartortitsinermut uagut peqataarusulluta Folketingikkut aamma aningaasarsiornikkut ineriartortitsinermut periarfissat atorlugit uagut ikioqataaniartugut. Suleqatigiissitsisut kiserngorput. Louis Sequartsen, illit Folketingimiit nunarput qanoq pilerinarsarsinnaaviuk kalaallinut Danmarkimiittut nunarput pilerinarsassagukkit? Suleqatigiissitsunik qineqqusaarutigaarput naalagaaffeqatigiinnermi innuttaasutut pisinnaatitaaffitta Kalaallit Nunaata Qallunaat Nunaatalu kivitseqatigiiffigalugit piviusunngortissagaat. Inunnik isumaginninneq pitsaanerusoq, ilinniartitaaneq pitsaanerusoq, peqqinnissaqarfik pitsaanerusoq. Taava aamma maanngaanniit suliassat amerlaqaat. Utoqqalinersiat peqqutiginerullugit nuuttoqartarpoq. Taava aamma pittorluttut maani ikiorneqarsinnaannginnamik Danmarkimi allatut ajornartumik nuuttariaqartarput. Isumaqarpugut politikki nunami maani Inatsisartuni Folketingiminngaanniillu oqaq ataaseq atorlugu sulissutiginiartariaqartoq. Una aamma eqqaasitsissutigilaassavara ilinniartortagut nunatsinnut uteraangata allamiutut allaqqajunnaarnerat aamma aaqqinneqartariaqarpoq. Ilumoorsinnaannginnami ilinniarsimasinnerlutik maanga uteraagamik allamiutut inissisimalertarnerat systemimi allaqqasarmat. Taava taanna aaqqinniarpiuk, qanoq taava aaqqissaviuk? Sulisussanik, suleqataasussanik ujartuissaagut. Uani taakkartukkanni inunnik isumaginninnermut suleqatigiinnissaq aallartisarneqarnialerpoq, qujanaq. Ilinniartitaanerup iluani suleqatigiittussat aamma ujartuiffigissavagut, peqqinnissaqarfimmilu sulisussat aamma ujartuiffeqatigissallugit. Sulisussat maanga tikippata uagut nammineq aamma suliassaqarput inuiaqatigiinnulluarnissaat suliarilluassallugu imatut taallugu integrationspakkit, oqaatsit kalaallit oqaasiinik ilinniarnissamut periarfissat ammaaffigalugit. Ammaaffiginiarpasi. Qujanaq. Apeqqutillu tullianut Apulu piareeqqavoq, takanna. Aap, soorlu aallakaatitarput aallartikkatsigu, aperisoqarpoq politiinut angerlaassassanut tunngasoq. Tassunga ilanngutilaarlugu ukua Massakkut nikorfaqatigaara uani Buster Berthelsen, tassa taanna politiit angallataani aamma sulisuusutit umiartortoorlutillu. Tamassamut tunngasumik ilassutissaqarputit aamma apeqqutissaqarputit. Suu, apeqqutigerusukkiga una, Inatsisartuni, Folketingimut isertussanut kikkut politiit angallataat pitsaanerusunngorlugit nunatsinnut tulluarsarlugit suliarisinnaavaat, isumaqarata massakkut suliaq ingerlasoq qaammatit arfineq-pingasut tungaannaannut angallatit mikisunngorlugit, taavalu qaammatit arfineq-pingasut tungaannaannut ingerlasinnaasut atorneqalermata. Kikkummi taama qinigaasut nunatsinnut tulluarnerusumik politiit angallataanik peqalersinnaanissaa suliniutigerusuppaat. Tassami nunarput anorersualeraangat peqqarniitsuuvoq, silagiinnarnik ajorpoq. Taamaammallu massakkut suliat ingerlasut isumaqarpunga uanga nunatsinnut tulluarpallaanngitsut. Kikkummi taavami isissagunik ukua isersimasut oqaloqatimisarnikuugaluarpugut kisianni qisuariarnikuunngillat, kisianni kikkut isissagunik nunatsinnut tulluarnerusunik politiit angallataanik pinngortitsissappat aammalu inuttai qaammatit 11 ulloq unnuarlu piareersimajuaannartut kikkummi taama pitsanngorsarniarlugit suliniuteqassappat. Taava tassa qaammatit arfineq-pingasut uani pineqarput, nunarput sikusarpoq, annertunersaa aamma sikueruttarpoq, angallatillu angalaartuaannarnissaa tassani eqqarsaatigineqarpoq. Politiit nunatsinni pingaaruteqartorujussuugunarput ingammik imartatsinni, soorlu nappaaqqaarnersoq takulluanngitsoorpara. Aleqa Hammond tikeriarutsigu, illit tamanna sulissutigissaviuk ukua politiit angallatai nunatsinnut tulluartunngortinnissaannut? Tassa siorna partiit Folketingimi ilaasortat anginerit iluminni isumaqatigiissuteqarput politeeqarneq illersornissaqarneq ataatsimut isigalugu. Ajoraluartumik tassani toqqaannartumik isumaqatiginninniarnermut peqataanngilagut, kisianni tusarniarneqarpugut. Tusarniarneqarnermilu tassani uagut erseqqissaassutigivarput, allannguisoqassappat inuiaqatigiit kalaallit inatsisitigut illersorneqarnerat aammalu ujaasisarnermi upalungaarsimanermi ajornerusumik atugaqalinnginnissaannut oqariartuuteqarluta. Tamanna tusaasutut oqaatigivaat, kisianni uagut naammageqqajanngilarput, assoroornikooqaagut toqqaannartumik isumaqatigiissummut partiit allallu peqatigalugit ilaanissarput. Nunatsinninngaanniit assoroorutigisaqaarput, nilliatigisaqaarput, ilungersuutigisaqaarput, kisiannili naalakkersuisuisa toqqaannartumik isumaqatiginninniarnermut peqataatinngippaatigut. Politiit angallataat nunatsinniittut massakkut pingasuupput, imaluunniit sisamaapput, sukkasulianillu taarserniarneqarput. Taakkuami arlaatigut, saniatigut arlaannik eqqarsaateqarpit? Isumaqarpunga pingaartuusoq justitsministeriaqarfiup aammalu forsvarsministeriaqarfiup illersornissaqarneq upalungaarsimaneq pillugu isumaqatigiissuteqartarnerani uagut nunatsinni Folketingimi isertussat isumaqatiginniutigisariaqarparput nutaamik nalilersorneqassasoq ilumut aalajangiineq manna kukkusuuppat minnerpaamik siuliani atorsimasagut sisaat taakkua atorlugit ingerlaqqittariaqartugut. Eqqorsinnaanngimmat angallatit qaammatit arfineq-pingasut atoriarlugit qaqittussanngorlugit angallataaruttussaallutillu. Pingaaruteqarpoq nunatsinnut avatangiisitsinnut tulluartunik aaqqissuteqarnissaq. Danmarkimi issialluni ajornanngikkaluassusia umiatsiaaqqanik aalajangiinissaq. Kisianni nunatsinnut tulluartuunngippata aalajangiisarneri nunarput. Taanna qanoq iliullutit politiinut akuliussinnaavit? Qanoq? Qanoq iliullutimmi taava politiit sulinerannut akuliussinnaavit? Toqqaannartumik akuliussinnaavugut politikkikkut sulinitsinni, tassalu forsvarsministeriaqarfik aammalu justitsministeriaqarfik toqqaannartumik suleqatigalugu, aamma nunatta ataatsimiititaliani toqqaannartumik taassuma sassartitsinikkut aammalu isumasioqatigiinnikkut aammalu siunnersuuteqarnikkut anguneqarsinnaavoq. Siumut ilissi tassunga isumaqataavisi? Qujanaq Buster apeqqutigisannut. Februarimi Siumumi allaatigaarput aaqqissuusseqqinnerup imaanut illersuinissamut tunngatillugu, ukiup ilarujussuani immamiittannginnissaq isumaqatiginagu, aamma massakkut inittaasut suleqatiginagit suliap ingerlanneqarsimanera isernartorseersimallutigu. Kisianni massakkut una oqariartuutigissavara tassa qujaruttariaqarpagut imartatsinni aaqqissuutaasinnaasut assigiinngitsut. Taamaattumik oqariartuutigaarput taamanikkut sukkasuuliat illoqarfiit eqqaanni nakkutilliisut taakkua atorsinnaavagut, kisianni aamma soorunami uku ungasissunut imap nikerarneranut assigiinngitsunut atorsinnaasagut atortariaqarpagut. Ukuami, taamaattumik ukua soorlu Siumumi eqqarsaatigeriartigu ukua sukkasuuliat pigineqalertussaapput. Taakkua qujarutiinnarsinnaanngilagut. Qujaruppagut aamma uku kigaat ungasissumut nakkutilliisussat pisariaqartippagut. Siumumi qineqqusaarutitit ilagaat Tingerlaatillit avatitsinni nunatsinniit tikeraarlutik annissuerpiaannavittut taakku unitsittariaqarneri. Annissuinerit tusarpagut, kisianni iliuuseqarfigineqarnerat annikippallaaqaaq. Taamaattumik taakkua sukkasuuliat, taavalu kigaat sisakkit atorlugit nunatta illersornissaa, sinerissap illersornissaa sulissutigissavarput. Qujanaq. Oqaatigissavara. Socialdemokratinik suleqateqarpugut, taakku suleqatigut peqatigalugit mattussaasannginnissarput Justitsministeriaminngaanniit taanna qulakkiissavarput. Taanna nunatsinniit aamma. Qujanaq, ersarissumik Atassut ilissi. Atortariaqarparput. Ukua. Qujanaq. Sukkasuuliat qujarutinnarsinnaanngilagut. Nej, vi har diskuteret det meget i Atassut internt, det her udskiftning af både til takkerbåde. Vi er bekymrede for, om de overhovedet kan magte de samme opgaver, som de klarer i dag, og om de kan sejle hele året rundt. Og hvad skal man gøre, når vandet fryser til? Skal man så ud og leje både? Altså, det bliver sgu lidt en svær manøvre. Og så er det lidt ærgerligt, at hvis man har vidst, det her, det har kørt i udvalg i Folketinget, eller det har kørt i Folketingssalen, at man ikke har lige peget op, i stedet for bare at sige, det er jo nemt at bare sidde nede i Folketinget og ordne det her med en båd. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, at man ikke har været vågen der. Men vi vil i hvert fald tage sagen op, og vi vil sikre, at vores retssikkerhed, den ikke bliver forringet. Og vi skal også sikre, at vores, hvad hedder det, vores bemanding, der er på de politikhutter, der er i dag, at de også har et job fremadrettet. Og eventuelt, om det var Sisakbåden, der skulle skiftes til noget lignende som Sisak, eller om de kunne opgraderes, så de var mere nutidige, i stedet for de takkerbåde. Qujanaq, ilissi Inuit Ataqatigiit Aqqaluk Fontain. Aqqalukkuluk Fontain. Ukua sukkasuuliat ilumut nunatsinnut naleqqussanersut eqqarsaatigisinnaavigit? Tassa takunikuunnginnatsigu nalilersinnaanngikkallarparput, aamma uggornarpoq Kalaallit Nunaat qulaatiinnarlugit aalajangiunneqarsimasut taamatut. Taava illit qanoq iliussavit ukua? Tassa qanoq iliorsinnaavugut, Folketingimi ilaasortagut nammineq siunnersorfigiteqareerlutik oqaaseqareeraluartut tusaaneqarsimanngippata. Nammineq politiigut naammagittaalliornikuugaluartut allatut iliuuseqartoqarsimanngippat, allaallu partiit arlallimmaanngaanniit aamma naammagittaalliutigereeraluarnikuugaat. Qanoq allanngortissinnaavarput. Tassa suleqatigiilluta. Suleqatigiinneq Folketingimi ilaasortat marluk suleqatigiillutik nipituuliorunik Naalakkersuisut ilaliullugu, Inatsisartut ilaliullugit, qallunaat paasilissavaat, hov, una kalaallinut innuttaasunut tulluanngilaq. Taamatut aatsaat iliorutta tusaaneqarsinnaanngussaagut. Massakkut sunniisinnaanerput killeqarami. Taamaammat ataqatigiinnerulluta Naalakkersuisut, Folketingimi ilaasortat, Inatsisartut, inuiaqatigiillu piumagunik, tamatta nipituuliorutta oqarluta, una Kalaallit Nunaannut tulluanngilaq, allanngortittariaqarpoq. Ukuami sukkasuuliat sukkasuumik immaqa annaassiniarsinnaapput, taakkua tulluanngillaat? Tassa tulluarsinnaapput, kisianni suliassat taakkuinnaanngillat. Sukkasuumik annassiniaannarneruaa immaqaluunniit tammarsimammat sivisuumik ujarlersinnaassappaat. Sukkasuuliaanera pilerinarsinnaavoq, kisianni naluarput suliassaq nammassinnaaneraat, taannalu politiit nalunnginneruaat ujarlertussat misilittagaqartut, taakkulu innersuutaat malinneqartariaqarput. Suleqatigiissitsisut Louis Seacourten. Tassa Bostad eqqaavaa nunatsinnut naleqquttunik umiatsianik politiit angallataanik peqassasoq. Ilissi qanoq suleqatigissavisigit kissaataat eqqutsinniarlugu? Apeqqut torrak, tamatuma takutiinnarpaa qallunaat politikerisat kalaallit politikerisat qanoq imminnut ungasitsigisimanerat. Taava sinissap piffissanngorpoq qaninnermik suleqatigiissitsisunik pilersitsisinnaasussanik ammanerusunik pissarsisaaneqarsinnaanerusunillu aamma taasisoqarnissaa pisariaqarpoq. Politiinut oqartussanullu allanut oqariartuuteqarfigisinnaasaannik isertoqartariaqalerpoq. Aamma sumik qaninnerusumillu oqaloqatigiinneq qulakkeersinnaavaat, sukkasuuliaannaanngitsut aamma sikunnut aserorterisinnaasut timmisartullu allat pisariaqassappata taakkununnga ikiortaasinnaasunik pilersitsisinnaasunik maanna pilersitsisariaqalerpugut. Ukua maanna eqqartukkavut pinngitsoorneqarsimasinnaagaluarput ataatsimiititaliap iserfigerusutavut uku. Uparuarsimaniarnerup tungaatigut, toqqissisimaniarnerup tungaatigut ataatsimiititaliani inissisimasoqaraluarpat. Taanna qulakkeerniarlugu suliniassaagut uagut. Partii Naleraq, ilissi qanoq sulissutigissavisiuk ukua politiit angallataat nunatsinnut naleqquttut pigilissagutsigit? Aap, siullermik qujanaq Bostad apeqquternut. Tassa takutiinnarpaa suliniutit ullumikkut naammaginanngiivittumik ingerlanneqarnerat. Uagut tapersersunngivissorparput angallateeqqanut taamatut annaassiniartunut utoqqatsissutigalugu nuutsineq. Taamaammat aamma Issittumi nakkutilliisut uagut siunnersuutiginikuuagut. Tassa nutarterisoqarpoq, sakkutuunngorsaaniarlutik nunatsinni. Aatsaannguaq 700 millionit milliardinngoriasaarput tassunga sakkutooqarnermut atorneqartut. Kisiannili politiinut tassunga aamma suliarinnittunut aningaasat sipaarfiulerlutik. Taanna uagut isitsinni eqqortuunngilaq. GTS-i sorsuut 50-inik inuttaqartartoq. Sooruna taanna pingaarnerusoq politiit angallataaninngaanniit. Suliaat taakkuusinnaapput aamma. Taamaammat uagut imatut eqqarsarpugut. Sakkut pingaarnerutinnagit kisianni uani ilissi atortussasi politiit sullillugit Issittumi nakkutilliineq suliarilertariaqarparput. Annaassiniarneq tikissagaanni kiisa takulerparput kiffartuussinermi isumaqatigiissutini torrallataanngeqisuni aamma taanna eqqarsariartaasi annaassiniarnermi ingerlatileraat. Naak qulimiguullit nunatsinni attulluartut umiatsiaaqqanut nuussulerpaat. Taanna naammaginanngilaq, politikkikkut taanna uagut allanngussavarput. Qanoq allanngussavissiuk? Folketingimi. Piumasaralugu takutillugu ullumikkut pisassarititat nunatsinni qanoq ajortiginersut. 2007-imili S-61 atorunnaarpoq Danmarkimi. Taaneqarpoq Flyhistorisk Museumimut ilineqarpoq. Takussutissatut qanga pisimasut qanoq atorneqartarsimanersut. Ullutsinni suli nuannaraarput Kangerlussuarmi taanna S-61-eq nalunnginnatsigu. Politiit angallatat taama massakkut maani oqallisigivagut. Demokraatit suli Annaassinarnermut oqaaseqanngillat. Ilaangamik. Demokraatit suli oqaaseqanngillat. Politiit angallataani sulisuulluni, iluamillu sulerusulluni, politiillu angallataat nunatsinnut, nunatta imartaanut naleqqussagaangatsigit assut unammillernarsimassaaq. Ilissi qanoq pitsanngorsassavissiuk? Tassa suliap imaluunniit pisup takutiinnarpaa nunatsinni, nunatsinnut attuumassuteqartut Naalagaaffiup akisussaaffii qulaaninngaanniit isigigaanni aningaasalersuinikkut sipaarniarfigineqartarneri. Politiinut kisimi tamanit pinngilaq. Demokraatinut uagut qulakkiissavarput partiitut pituttorsimannginnatta isumaqatiginninniarnerni qinersinerup kingorna anguniassallutigu nunatsinnut pitsaanerpaamik suleriaaseq eqqunneqarnissaa. Tassa imatut oqaatigalugu apeqqusertariaqarparput partii, søsterpartieqartut tassa aningaasanik pisarnersut imaluunniit kiffartuussinermi arlaannik akeqanngitsumik pisarnersut taamatullu isummatik Siumut tunereerlugit isumaqatiginninniarsinnaanertik annikillisartannginneraat. Uagut Folketingimi nukittuumik Demokraatit nunarput pillugu illit pillutit sulerusuppugut isumaqatiginninniarnerit aggertussat aqqutigalugit. Ukuami soorlu politiit angallataat sukkasuliamik taarserneqartussaapput. Taava piffissarujussuaq atussanngilisiuk isumaqatiginninniarlusi? Qujarutiginnassanngilagut ukua sukkasuliat. Isumaqatiginninniarnerit tassa taakku kisimik aqqutissatuaapput. Oqartoqarsinnaanngilaq, Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliaq taanna aqqutigalugu uagut sulissaagut. Massakkut Folketingimi marlunnik ilaasortaatitaqarpugut. Taakku tusarniarneqarsimappat naammassimanngilaq taanna. Taamaattumik partiitut, politikeritut Folketingimi sulinermi erseqqarinnerusumik sulisoqartariaqarpoq. Qujan. Aleqa Hammond nappaasaqattaartorujussuuvutit. Uagut nammineq ila tusarniarfigineqaratta, kisianni isumaqatigiissumik peqataanata. Tusarniarfigineqaratta oqariartuutigisarput uagut pingaartoq unaavoq, sisaat taarserneqassappat, allanngortitsisoqassappat, sisaat tigummiinnarusuppagut, taava sukkasuliamik pisoqassappat, sukkasuliat ilassutaallit sukkanerusumik assigiinngitsunik apuuffissaminnik ingerlasinnaaniassappata, tassa aatsaat pitsanngorsaaneq. Peerneqassanngillat misilittakkat pitsaasut sisaat nunatsinni tulluarsagaapput, taava sukkasulianik sisamat attuumassuteqartunik angallateqalerli, kisianni taanna tusaaniarneqarnani amerlanerussuteqartut taperserpaat maani isikkoqartussat aamma Socialdemokratikkormiut. Partii Naleraq nappaavutit. Ullutigipallalaartuuvugut tassunga. Tassa taamaammat ilumoortortaqarami ukua oqariartuutigisat ersarinnerusumik oqariartuuteqartariaqaratta. Folketingi malittarisassai malillugit suleriaaseq malillugu soorunami tusarniaaffigineqartarput Folketingimi ilaasortaasut nunatsinni nassiussat. Tusarniaaffigineqartussaapput. Kisianni soorunami tusaaneqanngitsut. Ila ersarinnerusariaqaratta piumasaqaraangat nunatsinnik paasitillugit sunaana innarlileraat uunga maani najugaqartugut. Qujanaq. Qujanaq. Taavalu apeqqut tamarmik akereeramikku Apulu piareeqqavoq, takanna. Tassa piareeqqavugut, maani korfeqartigaara Miki Thomsen. Qineqqusaarneq aallartimmat tassa meeqqat atugaat maani nunatsinni eqqartorneqartupilussuupput. Tamanna nunatta akisussaaffigaluarpaa kisianni aamma Folketingimut qineqqusaartunut apeqqutigineqartarpoq tamanna. Illit immikkuullarilaartumik apeqqutissaqarputit, Miki Thomsen. Qujanaq. Tassaavoq anersaakkut ineriartorneq. Uagut inuiaavugut, Inuit Nunaanni immikkuullarilluinnaqqinnaartut mannalu tassami qineqqusaarneq uuminnga aallaaveqarpoq nunami allarluinnarminngaanniit takkuttunik suleqateqarnissarput. Miserratissaanngilluinnaqqinnaarput uagut inuiaagatta immikkuullarilluinnaqqinnaartut Europamiunut sanilliunneqarsinnaanngitsut pinngortitarput takuinnartigu. Taava taanna eqqaareerlugu ullutsinni inuiattut anersaakkut ineriartornitsinni toqqammavissagut meeqqat ajoraluartumik amerlasoorparujorujorujussuit oqarluaannarlanga anersaak sequtserneqarput. Inuttut toqqammavissagut tullinnguuttut sequtserpagut nukilaarsarluta immitsinnut. Taamatut oqareerlunga taava massakkut aalajangerpugut ikiorneqarusulluta. Ila, suaaruteqarpugut. Nammineq una iluarsisinnaanngilarput ajoraluartumik ikiulaartigut. Qallunaat Nunaanni taamatut suaaruteqarpugut. Qanoruna ikiorneqarusuttugut. Qanoq ikiorneqarusuppugut? Qanoq ikiorneqassuugut? Apeqqut assarilluinnartussaarpoq. Tamanna kommuni akereeraluarpaa kisianni Folketingimut iserussi qanoq sulissutigissavisiuk imaluunniit qanoruna ikioqquniartugut nappaasoqaruunaraluarpoq Atassut. Qujanaq apeqqummut. Det er et meget stort spørgsmål, og det er meget svært at svare på. Der ligger en kæmpe stor opgave foran os, alle politikere, alle embedsfolk. Og det vil kræve, at vi løfter opgaven samlet, og at vi er enige om, at det er den vej, vi vil gå. Vi tror på i Atassut, at familien er fundamentet til vores samfund. Hvilken hjælp vil du få? Den hjælp, det skal jeg ikke stå her og afgøre. Der har vi nogen, der er rigtig gode til det, og det er jo dem, vi skal rådgive os med. Psykologer og sagsbehandlere, socialrådgivere, sundhedsvæsen og så videre. Og så der skal vi jo skaffe midlerne til det, og de ressourcer, de mangler. Og det skal vi gøre formentlig sammen med Folketinget. Nu arbejder vi på at lave en forespørgsel på, om vi kan få hjælp fra Danmark. Jeg ved ikke, om den blev godkendt endnu, men det forventer jeg så, at den bliver. Og der skal vi så gå ind og snakke med Socialministeriet, hvilke forventninger vores kommuner har til den hjælp, der skal komme. Qujanaq. Siumut ilissi Folketingimi qanoq suut, nunarput qanoq ikiorneqassanersoq arlaatigut qanoq iliuuseqassavisi, suunukua amigaatigigut? Qujanaq. Nipeqarpa? Aap. Tassa meerannguit ullumi ullorsiortut tamarmik pilluaqqorusuppakka. Ikiortariallit ikioqatigiissitissatsinnik assigiinngitsunik qujarunnissaat kingullermik aamma TV-koornitsinni oqariartuutigaarput. Kisianni Mikip oqariartuutaa pingaartorujussuaq aana. Qanoruna ililluta kalaaleq paasillugu uagut kalaallit pisariaqartitagut aallaavigalugit ikiorneqarsinnaasugut. Taamaattumik ippassaani allagaqarnikuuvunga qineqqusaaqatitta ilaannut kajumissaarlugit ullut ilaanni qinersinerup kingorna piaartumik kommunit susassaqartut peqatigalugit, naalakkersuisut peqatigalugit, qinigaasut, taava MIO-kkut allallu nunatsinni meerartagut illersorusullugit suleqatigiissitissatsinnik statsministeriamut pajuutigisassatsinnik ataatsimeeqatigiittariaqarpugut. Danmarkimi ikiorneqarnassanngikkutta nunatsinnut tulluartoq sunaana ikiuutissaq noqqaassutiginiaruk. Oqariartuutigereerpara oqaatsigut atorlugit katsorsarneqassuugut. Misigissusilerineq taanna initoorujussuuvoq, taamaattumik aamma oqaatsit kulturilu tassani atasorujussuupput. Taamaattumik takisuumik piffissami sivisuumut isigaluni aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarpoq. MIO 2016-imi oqariartuutigaa tasiilaannaanngilaq Illoqarfipparujussuit sinerissami ajornartorsiuteqarput. Taakkulu ajornartorsiutaat pitsaasumik anigussagatsigit ungasissumik sumut attanneqarsinnaasumillu pilersaaruteqarnissaq pingaaruteqarpoq. Taamaattumik pilersaaruteqarniarputit, qujanaq. Inuit Ataqatigiit ilissimi Folketingimi iserussi nunarput qanoq suleqatigisinnaaviuk Danmarkilu arlaatigut nunarput qanoq ikiorneqassanersoq isumaginninnerup tungaatigut? Siullermik apeqqutinnut qujanaq. Soorunalimi naleqqussarneqassaaq Kalaallit Nunaanni suleqatigalugit Naalakkersuisut, Inatsisartut, kommunit tamakkuninnga sullissisussat naleqqussassavaat Kalaallit Nunaanni ikiut aggiunneqartoq Kalaallit Nunaanni tulluarsarneqarnissaa. Kisianni apeqqut pingaarneq aajuna. Sooruna tassunga killissimasugut? Nalunngilarput Kalaallit Nunaanni inooriaaserput sakkortoorujussuusinnaasoq. Taavalu ukiorpassuit ukua ajornartorsiutit nalunnginnikuuagut. Sooruna aatsaat, sooruna pisuutitsiuartugut, kommuni, Naalakkersuisut, Inatsisartut pisuutittuarpagut, kisianni sooruna massakkut pissutsit massakkut imaattut? Tassa inuiaqatigiittut eqqarsartariaaserput allanngortariaqalerami. Tigussaasumik ukua, tigussaasumik eqqarsariarutta. Nunarput qanoq ikiorneqarnissaa illit Folketingimi anguniassaviuk? Oqaatigeqqammerpara, Naalakkersuisut kommunillu suleqatigineqassapput, kisianni eqqaamasariaqarparput ajornartorsiut taamatut toqunnavianngilarput. Folketingiminngaanniit ikiuutissani nassiussiuaannarsinnaavugut, kisianni ajornartorsiut taamatut toqunneqarsinnaanngilaq. Sooruna ullutsinni maani pisugut, meeqqat pinngitsaalineqartartut, inuusuttut imminortartut. Taava massakkut pisuutitsiinnarluta eqqartuinnarsinnaanngilarput qanoq ikiorneqassaagut, naamik, qanoq nammineq isilluta iliuuseqarsinnaavugut. Oqariartuuteqarpoq nuannarisanni oqartoq, nunarsuarmi ajortoqarpoq sianigisassatsinnik, tassa inuit ajortuliortartut. Kisianni aamma ajortoqarpoq allaanermik sianiginerusassatsinnik, tassaavorlu inuit ajunngitsut soqutiginninnerat iliuuseqarusunngissusaallu. Inuiaqatigiit maannakkut piffissanngorput tamatta akisussaaffimmik tigusilluta inooriaaserput allanngortillugu tullissatta ukua ajornartorsiutit. Qujanaq. Nammannginnerussammassuk. Partii Naleraq ilissimi Folketingimut iseruit nunatsinni isumaginninnermut tunngasunik nunarput qanoq ikiorneqarnissaa anguniassaviuk? Arlaqarpoq iliuutsit, siullermik qujanaq Miki apeqquternut. Soorunami siuttutta Hans Enoksen siunerniittoq uani sanammagu taanna peqqullugit Naalakkersuisut ikioqqullugit. Tamatta tassani tapertaasimavugut. Taavalu tassani pingaaruteqarpoq taassallugu aningaasat, psykologit, assit tarnit, nakorsaat assigisarpassuillu eqqartoqattaartarpagut. Tigussaasunilli kisianni taasisoqartarnani. Tigussaasunit taasisinnaavit? Aap, ilaana. Ullumi Maasi naapikkakka oqarfigaara. Massakkut timmiartortitseqatigiiffimminngooq pisivugut. Qaami taava psykologit, suliartorusuttut allat. Taakunga akeqanngitsumik timmissuttaqattaarniarsigit. Aningaasaannaapput, politikkikkut piumassuseqaraluarutta, oqassagaluarpugut, aningaasartai puigorlugit, sulisussat taakkunnaarusuttut takanna, aqqutissiuunniartigit, pigaarput timmiartortitseqatigiiffik massakkut. Akeqanngitsumik timmisartortitsiniarpusi. Kikkummaa suli oqaaseqanngillat. Steen Lynge, illit aamma illit akeqanngitsumik ukua psykologit timmisartortinniarpigit? Naamik, taanna uanga suliassarinngilara Folketingimi. Uagut Demokraatini isumaqarpugut Folketingimi suliassaraarput inuiaat kalaallit sullikkiartussallugit, inuiaat kalaallit sinnerlugit diplomatitut nunarput sullissallugu. Namminersorpugut, naalakkersuinikkut namminersorpugut, naalakkersuisoqarpugut. Aap, akisussaaffiit ilaat Folketingimiipput. Tigussaasunimmi eqqarsaateqarpoq, meeqqat pineqarput qanorpiaq ikiorneqassappat. Tikissavara. Kisiat suliassarput tassaavoq Folketingimi qinikkatut nunatta pissusaanik oqaluttuartarnissaq, paasititsiniaanissaq, nunatta pisariaqartitai qanoq naalakkersuinikkut ataqqineqarnissaa inississallugu. Tassa taava imaappoq. Taamaaliornikkut nunatta ajornartorsiutaa qaangerneqassappat. Imatut aaqqinneqassooq naalakkersuisut kommunit peqatigiillutik suut atorfissaqartinneqarnersut tikkuassavaat. Kisiat Demokraatini isumaqanngilagut aningaasanik qinulooriartussasugut, taanna ikiuineq uagut nammineq akilissavarput tulleriiaarineq aallaavigalugu. Qujan. Nunatta Qitornaa Aleqa Hammond, illit qanoq Folketingimut iseruit nunatta ikiorneqarnissaa qanoq anguniassaviuk, ukua meeqqat eqqarsaatigalugit Miki apeqqutaa? Ikiuisussaq pingaarnerpaaq meeqqanut tassaavoq anaana ataatalu. Taakkuupput meeqqaminnut akisussaaffimmik annertunerpaamik tigummiartut. Anaana ataatap akisussaaffimmik kivittariaqarpaa. Allamik naamik. Avataani pisinnaanngippat pisortat ikiuutissuugut tunuliaqutsissuugut. Danmarkip pisussaaffini ullumikkut ima qimarratiginikuutigaa eqqartuussiveqarnerup silarsuaani inuinnaat ataasiakkaat nunatsinni inatsisitigut illersorneqarnera ima appasitsigaa saaffissaqaratilluunniit nunaqarfinni 60-iusunut 17-it kommunefogedqanngillat. Unami anaana ataatallu akisussaaffiit kivissinnaanngippagut taava qanoq iliortoqassava? Eqqartuussiveqarfikkut inatsisitigut illersorneqartariaqarput inuit saaffissaqanngikkunilluunniit kinguaassiuutitigut atornerluisap pasittaasaqarlutilluunniit saaffissaqanngippata Danmarkip pisussaaffimmik qimarratigivaa. Inuit inatsisitigut illersorneqartariaqarput justitsministeriaqarfiup suliassani kalaallinut tunniuttariaqarpaa naligiimmik danskitulli. Immikkoortitassani unitsinnilluinnartariaqarpoq inuit inatsisitigut illersorneqartariaqarmata. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut illit meeqqat qineqqusaarutigisorujussuugatit. Taava qanoq iliussavit illit Folketingimut iseruit? Ikiuuttussat apuuttariaqarput. Anersaakkut tarnikkut nukittussuseq siuarsassagutsigu illersuineq pitsaanerusoq pilersittariaqarparput. Pinngitsaaliinnissaniik, persuttarneqarnissaniik, task forceqartariaqarpugut qisuariarsuartussat, 24 tiimit iluanni qisuariartoqarsimassooq, 48 tiimit iluanni pilersaaruteqarsimassooq, aqqut siulleq sunaassuaq meeqqamut pitsaanerusoq. Ullut pingasut qaangiuppata pilersaarutit takunerulaartut meeqqamut paasisinnaasaannut tunniunneqassooq imatut iliortoqassasoq. Uku kommunini sulisut aamma assut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Sagsbehandling tungaatigut kivitseqataasussanik nassaassaagut, aningaasaleeqataassaagut, qallunaatut oqaasillit taakku sagsbehandling suliariniarlikkik. Kalaallisut oqalussinnaasut politiinut, peqqinnissaqarfinnut, kommunini pisariaqarfiusunut ikiuukkiartorniarlik, kalaallit uagut aamma kultureerput ataatsimoorluta ajunaarnersuaqaraangat, gruppeterapi ikiuussinnaapput ikiuunniarli, immikkoortut ikiorneqarsinnaasut ikiortagaqartut nassaariarlugit, immikkut taakku ikiorneqarniarlik. Systematiserissuarput uagut nammineerluta ajornartorsiut kommunit. Angisoorujussuuvoq, tuaviiaqqusisoqarpoq, taavalu suleqatiginiakkat taakkartukkatit amerlasoorparparpassuupput. Qanoq sukkanerpaamik taava ataatsimoortissinnaassavigit? Nammineerluta systematiseertariaqarparput. Kommunit, Naalakkersuisut, Inatsisartut qanoq suleqatigiinnerat pitsaanerusoq ataatsimoorluta nassaarfiginiartariaqalerparput. Politiit, kriminalforsorgit, peqqinnissaqarfiillu aamma suleqatigiissinnaanerat pitsanngorsartariaqalerpoq. Uagut nammineerluta aningaasaleeqataassaagut, Danmarki maanngassanngilaq Kalaallit Nunaat annaakkiartorlugu. Systemerput, inunnut isumaginninnermut systemerput, kisiartaalluta pitsanngorsarneqassasoq siunnersuutiginikuuarput, partiit maaniaasi qineqqusaarput oqarlutik nunatsinnut tullussaasoqartariaqartoq. Kulturerput, oqaaserput, ilinniarsimassutsitsinnullu tullussaaneq assut assorujussuaq assorujussuutiginikuuarput. Politikkikkut qalipaatilersuuneq maani unittariaqarpoq meerartagut pillugit. Qujanaq. Yes, tamarmik apeqqut akereeriaramikku Apulu piareersimavoq. Kinamita? Aap. Tassa nunarsuatsinni silaannaap allanngoriartornera aamma Danmarkimi Folketingimi eqqartorneqarnerpaanut ilaavoq. Taavalu aamma uagut maani Kalaallit Nunatsinni aamma tamatumunnga tunngatillugu akisussaaffeqarluta. Jens P. Frederiksen, silaannaap allanngoriartornera tunngasumik apeqqutissaqarputit, takanna. Aap, tassami Katuami qineqqusaartoqarmat tassani aamma apeqqutigivara, ilaatigut ingammik Pele Brobergiminngaanniit akineqarpunga tassa Inatsisartut akisussaaffigigaat. Kisianni silap pissusaa allannguunnanngilaq nunatsinni. Nunarsuarmi tamani allanngortinneqarpoq. Nunat tamalaat akornanni annertuumik pimoorunneqarpoq. Kisianni nunat ilaat suli pimoorutippallaarnagit. Qallunaat Nunaanni annertuumik massakkut qineqqusaarutigineqarpoq silap pissusaa allanngornera qanoq iliortoqarsinnaanersoq, CO2 qanoq annikillisarneqarsinnaanersoq, nunarsuatsinni aniasoq. Eqqaamassavarput uani qallunaat suli akisussaaffigaat nunanut allanut tunngatillugu, taamaammat nunat tamalaanni qallunaat aamma uagut sinnerluta isumaqatiginiartarput. Taamaammat tassuuna Folketingimi ilaasortat annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaapput, aamma eqqaamaneqassooq inuusuttortagut maani nunatsinni, aamma nunarsuarmioqatigut inuusuttortagut, tikkuussipput, annertoorujussuarmik takutitsipput, aamma takutippaat qanoq suleqatigiittoqarsinnaanersoq. Taamaammat apeqqutigerusuppara una, ilissi Pele Brobergitut isumaqarpisi nunatsinni taamaallaat suliarineqassasoq Inatsisartuni, imaluunniit ilissi qinigaagussi, oqaasissaqarnersi, Folketingimi sunniuteqarsinnaanersi atorusuppisiuk? Taavalu qanoq sunniuteqarniarpisi Folketingimi ilaasortanut? Imatut paasillugu, silaannaap allanngoriartorneq Folketingimiit qanoq iliuuseqarfiginiarnerat. Tassami CO2 aniatitsineq, mingutsitsineq nunarsuarmi annertoorujussuuvoq. Taannaannaanngilaq aamma plastikki sorpassuit annertupput. Nunarsuarmioqataasut tamaqqinnaasut akisussaaffigisariaqarpaat taanna. Kisianni nunat ilai, assersuutigalugu Trumpi, assersuutigalugu Kina, nunat allat suli annertuumik iliuuseqarneq ajorput. Uagut nunatsinni iliuuseqartarnikuuvugut, erngunnut kissuuteqarneq. Kisianni qanoq iliorluta uagut sunniuteqarsinnaavugut, qanoq iliorluta Folketingimi ilaasortat sunniuteqarsinnaappat, taanna apeqqutigiga. Apeqqut ersareerpoq. Pele Broberg eqqaaneqariarami. Illit Folketingimut iseruit silaannaap Immaqa siulliutilaarlara una uanga atera toqqaannaq taallugu taamatut kusananngitsumik uanga apeqquteqartutut nalilerakku. Taamaammat tusaasinnaagatsigu piareerluni paatsoortuusaarsimagamiuk akissutiga. Katuami oqaatigivaa nammineq Jens B. Frederiksenip. Kommunit sammiunnaarlugit, Inatsisartut sammiunnaarlugit, Folketing sammilaartigu. Taava nunatsinni pissutsit eqqartulerpai, Inatsisartuni inatsisitigut nalilersoreerikkagut, nunatsinni aqutaasut pillugit. Tassani naqqippaat oqarluni tassa taanna aamma Inatsisartuniippoq. Massakkut apeqqutigivaa, taava massakkut sangutiniarsarivaa tassunga aappi. Folketingimut iseruit silaannaap allanngoriartornera akiorniarlugu arlaatigut qanoq iliuuseqassavit? Tassani aamma akivara ersarissorujummik peqataassaagut. Uagut siuttuussanngilagut Danmarkimi qanoq pissanersut. Maani aamma akerliussutsimik takutitsimmata peqataavugut oqalukkiartorlugu inuusuttagut. Tassani aamma aperaagut kikkut akileerusuppat annertunerusumik mingutsitsinnginneq piniarlugu. Eqqumiikkaluartumik tamarmik allannguititserusupput, namminerlu allanngorusunnatik akileeqataarusunngillat. Taamaammat ima ajornanngitsiginngilaq oqaannassalluni una imatut oqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq mingutsitsineq millisartussaavarput. Kisianni akeqartussaavoq. Massakkut Folketingimi qineqqusaarummi tamarmik takusinnaavugut Danmarkimi klima, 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 torrak, klimatossinik imaattorlugit allapput. Aamma maani nunatsinni taamaappugut. Uagut aamma oqarpugut inuit pilersitarivaat una ajornartorsiussuaq peqataassaagut. Kisianni nunarput uagut ineriartortikkusupparput aamma. Tassa imaappoq. Inuit akiginagit. Demokraatininngaanniit Steen Lynge, ilissi Folketingimut iseruit nunatta silaannaap allanngoriartorneranut akiuineqataaniarneranut qanoq iliussavit? Tassa oqaatigineqartutut mingutsitsineq taavalu silaannaap allanngoriartornera nunatsinni kisimik atuutinngilaq. Silarsuarmi sumi tamaani atuuppoq. Tamannalu aamma iliuuseqarfigineqassooq. Qanoq iliuuseqarfigissavisiuk taava? Ataatsimoortillugit. Tassa imaappoq. Nunatsinni iliuuseqassaagut kisianni aamma naalagaaffeqatigiit akornanni iliuuseqartariaqarpugut. Soorlu Demokraatit Inatsisartut aqqutigalugit upernaaq manna ilaatigut siunnersuuteqarput, immikkut ekspertgruppimik immikkut ilisimasallit naalakkersuinikkut aalajangiisartut siunnersortarnissaannik pilersitsisoqassasoq. Aamma tamanna naalagaaffeqatigiit iluanni misissuinerit suleriaatsit suliniutillu pilersinneqartariaqarput, tamannalu pingaarnersatut uagut sulissutiginiarparput. Ilaatigut inuusuttanngoorput Sascha Blidorf, GU-mi massakkut atuartoq, ilaatigut tamakkuninnga eqeersaammat tulluusimaarutigisorujussuuarput. Qujanaq. Nunatta Qitornaa, illimmi Folketingimut iseruit mingutsitsinerujussuaq silaannaallu allanngoriartorneranut Folketingimi arlaatigut qanoq iliuuseqassavit? Una suliassaq silaannaap allanngoriartornera peqqutigalugu marloqiusaavoq sulinissaq. Tassa nunatut uagut nunatsinni Inatsisartut susassaqarfiini, Naalakkersuisut susassaqarfiini pilersaaruteqassuugut taanna qanoq akiorniarlugu. Aappaattut internationaliusoq taanna aamma isigeqqissaartariaqarparput. Silaannaap allanngoriartornerat peqqutigisaanik Issittoq nutaamik periarfissiissuteqarpoq. Taannalu Amerikkarmiunit russinit aammalu kineserinit immikkuullarissuseqartumik suliniarfigineqarluni ingerlanneqarpoq. Folketingikkoorluta uagut suleqataaffigissavarput naalagaaffik sinnerlugu Issittumi periusissiaq nunatta allaqataaffigisaa, piginneqataaffigisaa, siunnerfeqataaffigisaa, siuttuuqataaffigisaalu peqataaffigerusupparput. Issittut pineqartillugu uagut 20 procentiuvugut Issittut tamaat nunataq. Uagut oqaasissaqarnerpaasussaavugut Danmark Issittumi siunnersuisoqatiginninnavianngimmat nunarput pinngitsuuppat. Uagut nipi anginerusoq tassaniittariaqarpoq, tassuunalu internationalikkut nunat allat sunnerfigisinnaavugut Issittumi qanoq periuseq pisoqassanersoq. Atassut ilissimi qanoq iliussavisi mingutsitsinerujussuaq silaannaallu allanngoriartornerata sunniutai, illit Folketingimut iseruit qanoq arlaatigut iliuuseqarfiginiarpigit? Ja, nu svarer jeg på det med folketingsdelen. Altså, Danmark er jo med i diverse klimatopmøder, hvor man aftaler nogle målsætninger. Og der er jo desværre rigtig mange lande, der ikke kommer med her, fordi de mener, at det er for dyrt. Og det er selvfølgelig noget, at vi som folketingspolitikere skal være med på. Vi har jo lige indflydelse. Vi er jo i Folketinget som alle andre folketingsmedlemmer, og det skal vi udnytte på alle måder. Og Atassut ønsker, at vi skal bremse den her globale opvarmning, vi har gang i. Det vil sige, at CO2 skal reduceres, og der skal vi arbejde med på at få Kina og Rusland, mellemøstlige lande med, som er dem, der sviner allermest i dag. Siumut ilissimi qanoq arlaatigut Folketingimut iseruit? Siumuminngaanniit Siumut pilersaaruteqarpugut. Pinngortitap qitornaraatigut kalaallit inuiaat. Taamaattumik pilersaarutigaarput nunarput siuttunngussasoq, nunarsuarmi avatangiisinik illersuisoq, inuiaqatigiit ataatsimoorlutik illersuiffiat. Taannalu tassunga tunngatillugu arlalinnik siunnersuuteqarpugut. Tassa klimauniversitetimik pilersitsissuugut nunatsinni naalagaaffik peqatigalugu. Tassani misissorneqarsinnaasut ilagaat nunatsinni imermik ingerlateqartunik biilinik ingerlalersinnaaneq, nunarsuarmi maligassiuilluta nunaqqatigiit sapinngilagut takitereernikuuarput imaannaanngitsorsuarmik maani nunami ukiorpassuarni najugaqarluta, taamaattumik siuttunngussaaq nunarput aamma tassani Folketingimi ilaasortatut sulissutigissavarput pingaartutut isigalugu pissutigalugu ima inuuniarfigaarput, nerisassanik aallerfigaarput, mingutsinneqaannarnera aamma akiussavarput, aamma uagut nunatut akueqataasutut, plastikkiippat immaqaluunniit pujoorfimminngaanniit CO2 aniaseq imartatsinni puisitukkatsinni unitseq. Taakkuuppata tamaasa ataatsimoorluta partiit suleqatigiiffigissavarput aammalu pingaartillugu nunatsinni atuisut ilisimasaat taakkua aallunneqartariaqarput, assersuutigalugu qilalukkanik killilersuinerit assigiinngitsut taakkua atuisut aallaavigalugit Europamukassuugut oqaluttuukkiartorlugit inequnartuinnaanngillat, aqajarorpoq immersinnaasariaqarparput aamma ullutsinni. Qujan. Puulukiinnarnik immernagu. Qujanaq. Suleqatigisitsisut Siumut eqqaavaa klimauniversiteteqarnissaat nunatsinni sulissutiginiarlugu. Ilissi tamanna suleqataaffigisinnaavisiuk? Una siullermik eqqaarusuppara qujanarsuarmik apeqqummi pingaaruteqarluinnartumut. Nunatsinninngaanniit aamma anissaqartarpugut niueqatigiinnik isumaqatigiissusiat aallaavigalugit. Nammineerluta anissukkagut nunanut allanut niueqatigiinnermi anissukkagut aamma qulakkeerniarsarisinnaavarput imminut napatissinnaasuunissaat imatut taaneqartartut bionedbrydelige produkter taamaattunngornissaat qulakkeerniartariaqalerparput. Nammineerluta aamma pisiniartaraangatta takusartariaqarparput pisiassanukua taakkua qanoq pinngortitami aamma ajoqutaasinnaatigisut. Bussiat aamma pitsaanerusut atorneqarsinnaanissaat aqqutissiuussinnaasariaqarparput, tamakku piviusunngornikuupput. Suleqataaffigisinnaasagut qallunaat Folketingimi ilaasortat aamma ujartuiffeqatigiittariaqarpagut EU-mi aamma qanoq suleqatigiilluta pitsanngorsaaneq nunatsinni atuutilersinnaanerlutigu. Una aamma eqqaalaassavara. Nunarput isumaqatigiissusiornikuuvoq illersornissaq tungaatigut, illersornissaq tungaatigunnaanngilaq. John Komitémik ateqarpoq. Pinngortitap iluani, klimaforskning iluani, suleqatigiinnissaq tungaatigut periarfissaq atuutereerpoq. Qaa piumassuseqarutta Naalakkersuisut aamma salliuniarlik Kalaallit Nunaat qorsorpaarinnerusoq aamma anguniagassatut ilaatinniarlunikku. Inuit Ataqatigiit ilissimi nunarput qanoq siuttuutissinnaaviuk Folketingimut iseruit una mingutsitsineq silaannaallu allanngoriartorneq eqqarsaatigalugu? Siullermik qujaffigissavakka inuusuttut taavalu inuiaqatigiit namminneq suliffeqarfiillu Kalaallit Nunaanni namminneq iliuuseqarnialereersut. Tassa plastikki atorneqarnersuaq annikillisalereerpaat. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut nunarsuarmi qorsuunerusumik allannguerusunnermi maannakkut iliuuseqartariaqartut isumaqarpugut. Taavalu Isumaqarpugut inuiaqatigiinni inuusuttunit panelimi pilersitsisoqartariaqartoq, tassa inuusuttut soqutiginninnerat ataavartittariaqaratsigu. Taakkulu inuusuttut Naalakkersuisunut siunnersuuteqartassapput qanoq emissionit annikillisarneqarsinnaanersut. Taavalu saniatigut ungasissumut pilersaarumik sanasariaqarpugut, Kalaallit Nunaat soorlu 2050-imi qanoq aniatitsinermi annikilliissanersoq. Tassa politikkikkut soqutiginninneq ataavartariaqarpoq sulilu ingerlalluni. Qujanaq, tassa akereeramik apeqqut naggataaq Apulu piareersimavoq, naangajalerpugut taamaammat apeqqut naggataaq tikissavarput. Tassa taamaappoq, qimaasunut tunngasumik Benny Kokholm apeqqutissaqarpoq. Benny Kokholm, du har et spørgsmål angående en flytning, som vi fandt ud af, at vi trods alt har i dag her i landet. Nej, det er ikke om den nuværende flytning. Det er om udtalelserne fra nogle af de nuværende folketingspolitikere om at oprette flygtningelejre i Grønland. Hvis det bliver aktuelt efter valget, hvad er så din holdning til det, og hvad vil du gøre for eller imod, hvis du bliver valgt, at der bliver lavet flygtningelejre i Grønland? Yes. Apeqqut erseqqaartorujussuuvoq, nappaasullu siulliit takunngitsoorakku, immaqa Aleqa Hammondiminngaanniit aallarteriarutta. Aap. Siullertut nunatta qimaasoqarnissamut tigusisinnaatitaaffeqanngilaq. Naalagaaffiit Peqatigiit Flygtningehøjkommissariati aqqutigalugu inaalisissorneqartarput, aaqqissorneqartarput, nunat qimaasunut tigusisinnaasut pisussaaffii, nunat sisarnermut oqartussaaffii, qanoq isumagineqarnissaaffii, ilinniartinneqarnissaai, allatigullu tamaasa pisussaaffii nassatarineqartarput aningaasartaqartarlutillu. Nunatta oqartussaaffik taanna tigulisaannarsimavarput, oqartussaaffiginngilarput. Danskit oqartussaaffii Kalaallit Nunaat nassiunneqassanngillat. Aamma isumaqarpunga uagut nammineq nunatsinni ima annertutigisunut suliassaqareertugut, ima nukissaqartiginngilagut aamma avataaninngaanniit danskit piumanngisaat uagutsinnut nassiutiinnarneqartassasut. Itigartilluinnarneqassapput Folketingimi, aamma danskit pisussaaffik naapertorlugu taanna suliarisariaqarpaat. Uagut suliassavut suliarissavavut, oqartussaaffiit angerlaarsimanngisavut, danskit sinnerlugit ingerlassinnaanngilavut. Taama erseqqaartigisumik akisoqarsinnaavoq. Inuit Ataqatigiit ilissimi nunarput qimaaffissaassava, tassunga qanoq illit isumaqarpit? Først vil jeg sige tak for spørgsmålet, men jeg er lidt usikker på, om du mener flygtningelejre eller ham, der sagde, at de vil sende kriminelle hjem til Grønland. Men okay. Til flygtningelejre, så mener vi, at vi skal være meget påpasselige med, hvor meget vi hjemtager, hvor mange flygtninge vi kan tage hjem. Fordi det er ikke noget, vi ved, om vi kan magte endnu. Og vi ved ikke, om de her flygtninge, de kan tilpasse sig til grønlandsk kultur. Så til det her spørgsmål, så vil jeg bare sige, vi skal først undersøge, hvordan og hvorledes vi kan hjemtage flygtninge, og om vi kan. Vi vil gerne hjælpe til i det verdenssamfund, vi er i. Så hvis der er nogen, der har brug for hjælp, så vil vi gerne hjælpe til. Men det skal ikke være en byrde på bekostning af hele samfundet. Tak. Atassut, qimaasunik nunarput tigusinissaminut nukissaqarpa? Tak for spørgsmålet, og det kan jeg svare på, at det magter vi ikke i dag. Vi har jo store, store udfordringer med vores eget socialområde, vores uddannelsesområde, og så videre, og så videre, og så videre. Og hvis man skal have flygtningelejre, så kræver det, at vi kan uddanne deres børn i folkeskolen. Det kræver, at vi har psykologer til dem. Det kræver, at vi har psykiater til dem. Det kræver bare rigtig meget. Og når engang vi kan sørge for, at vores egen befolkning har de muligheder, så kan jeg ikke se, hvordan vi skulle kunne magte at have flygtninge. Men tusind tak for spørgsmålet. Siumut ilissimi nunarput qimaaffissanngornissaminut nukissaqarpa? Naamik, massakkuunngitsoq. Kisianni Siumumiit sulissutigerusupparput nunarput nunanut allanut oqartussaaffimmik annertunerusumik tigummisaqalernissaa. Unnuit tamaasa livertarninni ilaatigut apeqqutigineqallattaarpoq Rasmus Paludan. Tapersersorpisi? Naamik, Siumuminngaanniit tapersersunngilarput Rasmus Paludanip 400.000-inillu nunatsinni nuutsitsinissaa, oqarnikuugaluarpat Atassutit Kangilinnguit atorsinnaagaa, kisianni allanngorsimammat qujaruppara. Tassami nunatsinni akisussaaffiit tigeragassagut arlallit nukissaqarfigissagutsigit, aamma massakkut meeqqanik ikiuerusunneq annertoorujussuaq politikerit akornanni pilersoq. Psykologinik pisariaqartitsivoq, taamaattumik qimaasunik tigusinerit eqqartunngikkaluarlugit, kisianni suna pilersissinnaavagut nukissanikkumalluta nunat allat ikiortariallit siunissami ikiorsinnaajumallugit. Tassanilu aamma oqariartuutigaarput illersornissaq nunatsinni ineriartortissavarput, Tassanilu aamma nunatta illersornissaa ilinniarnikkut inuiaat kalaallit illersornissartik atorlugu sulinissartik ineriartortissagamikkit. Kisianni qimaasut nunatsinni massakkut kiigallartimut tigusinissatsinnut ila 400.000-iippat immaqaluunniit annertunngippata nunatsinniit Naalakkersuisut oqartussaaffiat qarsi pillugu uani sulisoqarsimaneq takusinnaavarput Ukraineminngaanniit taanna tikittut assersuutigaanni. Taamaattumik Folketingimi ilaasortat qulakkeertariaqarpaat nakkutigillugulu Folketingip akisussaaffigai. Aap. Demokraatit, ilissimi qanoq isumaqarpisi, nunarput nukissaqarpa qimaaffissanngussagaluaruni? Naamik, isumaqarpugut tassa innuttaasut pisariaqartitsisut taakkua salliutittariaqarpagut. Kisianni allatut ikiuussinnaavugut. Qanormita? Tassa aningaasaqarnikkut inatsisit aqqutigalugit ikiuiniarnerit tulleriiaarinitsinni annertunerusumik ullumikkut periarfissaqareeraluarluta ajunaarnersuarmik ikiuinissamik periarfissaqarpugut inatsisit naapertorlugit. Kisianni isumaqarpunga nunatut tigusisinnaanngikkaluarluta ikiuisinnaanerput aamma takutittariaqaripput, tassa aningaasatigut tapiinikkut. Taamaasiornikkut inuiattut tulluusimaarluta immitsinnut qiviarsinnaassaagut naak ikikkaluaqaluta ikiuisinnaanerput takutillutigu. Sapinngilagut. Qujan. Partii Naleraq, ilissimi qanoq isumaqarpisi, sapinngilagut ikiuinissatsinnut qimaasunut? Tassa taanna apeqqut Inatsisartuniinneruvoq, massakkut Kalaallit Nunarput sapinnginnersoq inuiaqatigiinniippoq. Ersarissumik taassavara soorunami nunarsuarmioqataavugut massakkut. Qanigisagut ajunaarnersuaqassagaluarpata nunatsinnut qimaasinnaanngorlugit periarfissaareerpoq. Taanna kisianni oqaluuserineqanngilaq massakkut. Massakkut nunani allaniit nassiussuineq eqqartorneqarpoq. Taanna ersarissumik taassavara. Meeqqat eqqartorpagut isumaqatigiittorujuuvoq iliuuseqartoqartariaqarpoq massakkut nunatsinni. Iliuuseqalerpullu politikerit, inuit, inuiaqatigiit. Taanna pingaarneruvoq. Nukissaqanngilagut allat aamma nunatsinni taamatut isumaginiarutsigit, tassami akisussaaffeqarami qimaasunik tigusisinnaanermik massakkuunngitsoq. Massakkuunngitsoq. Sulisitsisut ilissimi qanoq isumaqarpisi? Suleqatigiissitsit. Suleqatigiissitsit utoqqatserpunga. Ja, Grønlands Erhverv immaqa. Nå, tak for det meget vigtige spørgsmål. Fra Samarbejdspartiet mener vi, at børnene skal altid være i højeste prioritet i samarbejdet mellem Grønland og Danmark. Med hensyn til det spørgsmål, det må der kunne klares i samarbejde med udlændingeområdet i stedet for at hjemtage det. Vi skal arbejde imod behandlingskrævende flygtninge med henvisning til vores problem med børn og unge. Der er pt. ikke ressourcer nok til at kunne behandle alle de flygtninge, hvis de skulle komme her. Men vi mener ikke, man skal være alt for fremmedforskrækket. Altså, vi kan se på den ene flygtning, der er kommet hertil, han har allerede fået et arbejde. Og vi har fået foretaget os en handicaplovgivning, hvor vi mangler varmere hænder. Vi skal da selvfølgelig sikre os, om det er arbejdsdygtige, om det er villige til at gå i samarbejde med, være med til at løfte de problemstillinger, vi har i landet. Fordi vi mangler flere varmere hænder, simpelthen. Yes. Til at kunne gøre noget ved den der handicaplovgivning, som lige er blevet vedtaget i Inatsisartut. Yes. Taamaalilluta qinersisartut, qineqqusaartunut apeqqutaat apuuppagut akitillugillu, neriuppunga pissarsilluarsimassasusi. Naangajaleratta kisianni eqqaassavara marlunngorpat partiit siuttui oqallitsinneqassapput nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut isiginnaarluarniarisi. Qujanarlu tusarnaarassi.